Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad, alladzi lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Syukur bandum pujoe taboh keupada Po teu Allah. Seunantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah. Uroe nyang mulia nyoe deungon izin Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe sama-sama tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Uroe nyang mulia nyoe deungon izin Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe sama-sama tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Seulaweuet serta saleuem keupada keukaséh Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beuliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Nyang mulia keupada abu rohani geutanyoe, yaitu abu nyang na di teumpat geutanyoe nyoe, serta keuluwarga, mudah-mudahan neubri seulamat iman, sehat walafiat. Nyang mulia keu mandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, nyang hana lôn tuan sebut nama, hana mengurangkan rasa keumuliaan. Nyang mulia keu bandum tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Imum, Teungku Geuchik, Teungku Tuha Peuet, Teungku Tuha Lapan, dan keudua pemuda, dan keu bandum tokoh masyarakat cerdik pandai, dan nyang mulia imam masjid, dan nyang mulia keu bandum jamaah majelis ilmu, kaum ibu, kaum ummi, dan para talabah, dan keu bandum hadirin wal hadirat nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ucapan terima kasih kepada Abi ataupun nyang sering geutanyoe sebut Paman Ju. Lôn kureueng meurasa bak kheun paman, sabab ureuëng gurée di dayah, alèh ngon pimpinan dayah lom. Tapi nyoe seubatas supaya mangat mudah taturi. Dan uroe nyang mulia nyoe lôn tuan ka tulông hadiri keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe, Abu trok bak minyeuk neukirém. Lôn telepon peugah lôn han leupah kareuna hana ngon jak, hana keundaraan, kareuna hana minyeuk. Jadi beuklam geukirém minyeuk lé Abu. Ka keuh beurangkat. Nyoe keuh, nyoe keuh hana ék lôn balah, melainkan Allah nyang balah segala-galanya. Dan pun lôn rasa ilôn keunoe sang ka padum goe. Nyoe breueh teuseuet eumpang keu bideuet, Teungku Useuet meugisa-gisa. Hah? Hana peue-peue untuk mengambil keberkahan. Karena lagée neupeugah lé Abu bunoe, afdal ilmu daripada salat, afdal ilmu daripada puasa, Afdal ilmu daripada zakat, afdal ilmu daripada haji. Pakon? Karena terhenti sah bandum-bandum karena ilmu. Ada geutanyoe tajak beuet nyoe menghilangkan jahil. Tajak beuet menghilangkan jahil. Bék lheueh tabeuet meutamah jahil, nyan nyang gawat. Nyang geukheun jahil, la ilmu bi syai', hana ilmu dengan sesuatu. Neuk meusuci hana paham, neuk salat hana paham, neuk puasa tak paham, neuk zakat tak paham, haji dan umrah pun tak paham. Jadi ibadah tanyoe ya sia-sia mantong. Beramal sedikit dengan ilmu itu lebih baik daripada beramal banyak tak punya ilmu. Beramal sedikit tapi dengan ilmu lebih baik daripada beramal banyak tak punya ilmu. Tameuratéb mantong, tameuratéb. Sigohlom kalimah la ilaha illallah ka na kalimah di likot. Ha, apa kalimah? Fa'lam annahu, fa'lam, meurunoe dilée. Meurunoe dilée, pahami dilée, baru la ilaha illallah. Kiban tameuratéb hana ilmé, takot-takot enteuk roh meuteunak Tuhan. Karena tak paham ilmu. Ha, maka jih ilmu, maka jih neupeugah lé Nabi, nyang peuwajéb jak beuet nyoe Allah. "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Jak tanyong bak ureuëng muphom meunyoe tanyoe gohlom muphom. Dan Nabi peugah, wajéb jak beuet inong dan agam mukmin mukminat. Wajéb. Tamulod rayeuk-rayeuk, tapi beuet hana. Kan putôh hubungan ngon Nabi. Kheun Nabi, "Kun aliman," beujeuet gata keu ureuëng seumeubeuet. Hanjeuet lé lôn. "Au muta'alliman," ureuëng jak beuet mé kitab, mé Quran, mé hadis baca. Nyan pih hanjeuet lôn. "Au mustami'an," beujeuet keu ureuëng deungoe mantong. Nyan pih han ék lôn, fatahlak, ceulaka kah. Ceulaka kah. Meunyoe Nabi seubut ceulaka, soe tacari uroe kiamat lom. Sedangkan mandum nabi peuleueh droe, Nabi Adam peuleueh droe, Nabi Nuh peuleueh droe, Nabi Ibrahim peuleueh droe, Nabi Musa neupeuleueh droe, Nabi Isa neupeuleueh droe. Nyang cari-cari cuma Nabi Muhammad, ngon Nabi ka putôh. Maka jih meunyoe peureulée teuhubong deungon Nabi, bék putôh beuet. Walaupun seubatas mustami'an, beujeuet keu ureuëng deungoe ka jeuet. Bék putôh. Sami'na wa ata'na, deungoe taat seuleusai. Ata cit ka wajéb jeuet, wajéb jak. Duek aju teu musala, duek aju teu balée, pét aju keudeh. Meunan. Watée geusurah kitab lé Abu, tapike ie mata teujoh ateueh kitab. Watée tapandang ka ie babah. Rupanya teungeut teungoh buet. Ka jeuet keu ureuëng nyan. Nyang geukira ureuëng lam donya dua, aliman wa muta'alliman, ureuëng seumeubeuet ngon ureuëng jak beuet. Nyang laén hamajun hamajin, lalak bak bungong geubeue. Pakon sampai geutamsela lalat? Karena lalat hana yum. Tapasoe kacang lam umpang tamé u keudè lagot. Tapasoe dogé lam umpang tamé u keudè lagot. Tapasoe lalat lam umpang tamé u keudè. Ureuëng-ureuëng ba hai di lagot. Berarti hana yum, berarti ureuëng hana beuet hana yum. Ureuëng hana jak beuet sah takheun manyét meujak-meujak, pi bék takheun. Manyét nyan, keu ureuëng manyét meujak-meujak nyan. Maka jih bék putôh hubungan deungon Nabi jak beuet. Nyang wajéb beuet tiga, tauhid, fiqah, tasawuf. Itu ilmu nyang wajéb. Meunyoe tamondok lam dayah kan istimewa. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat, jeuet taseuba. Nyan peue nyan? Oh, pokok jih deungoe jih lé. Meunyoe tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, adak hana tameukat, jeuet taseuba. Seuba nyan jeuet tamanfaat bahasa Aceh. Jeuet tamanfaat, jeuet tamiliki. Meu'ah, beribu-ribu maaf. Tanaman laôt nyan jak sikula. Jadi panyang tajak sikula, S1, S2, S3, profesor, doktor, insinyur, mati tinggai kenangan. Ya kan? Tabanggakan dengan mobil mewah, na moto Alphard, 1 M leubeh harga, Lexus 1 M leubeh harga, Hummer, Lamborghini. Tapi yang dibanggakan apa? Mati diganti dengan ambulan. Sakét, imé rumoh sakét ngon Alphard. Meuninggai, ipeuék ateueh ambulan, Alphard woe likot. Watée tajak, hu lampu ikeue, watée tawoe ka teudampông. Ut, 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 ka u rumoh. Yang dibanggakan apa? Semewah apa pun harta tamiliki, semuanya tinggai kenangan. Baju mewah harga miliaran, ratusan jutaan harga bajée. Tapi satu saat bajée nyan akan diganti dengan kain kafan. Peue nyang bajée tasôk uroe nyoe mewah, hayeue bajée, tapi ingat pada akhir jih ditukar dengan kain kafan. Jadi meunyoe tajak, tapula tanaman laôt, meunyoe hana lagot, hana tatuho ba. Tapula tanaman darat, adak hana tameukat, jeuet taseuba. Lheueh tabeuet bertahun-tahun mondok. Tapi tawoe dari sinoe hanjeuet taseumeubeuet, hanjeuet peudong balée, hanjeuet peudong dayah, tak bisa apa-apa. Tetapi watée maté, bawalah amal kebaikan. Minimal taduek lam dayah ilée, salat hana tinggai lé. Nyang keudua, banyak puasa karena hana breuh. Maknanya mak pih hana gak saweue, ayah pih hana gak saweue, ya puasalah. Makanya doktor sedunia, doktor sedunia, kalau diet yang paling ampuh adalah puasa. Doktor sedunia diakui, diet yang paling ampuh puasa. Jadi hukôm bak jalan tak plueng-plueng. Plueng bak jalan, pakai bajée ketat-ketat, weng sitangen, keu nyang weng reubah nyang eu. Han ta-eu ka ikeue. Oh, tapet keu umpok gob. Bak abah, astagfirullah, mata keunan. Ya salam. Maka mudah-mudahan ustazah-ustazah yang mondok jangan berkeluh kesah. Dunia keuneuk ubé sandeng, ci keureuléng beutroh Aceh Utara. Bék pike bang ka mondok lôn nunggu mondok inoe pulan, pulen, pulan. Oh, jangan banyak keluh kesah. Allahus Samad, Allah tempat berminta. Ud'uni astajib lakum, lakée lôn bi, lakée, lakée. Kalau kulakée teungku hana kok geubi, kon hana geubi, hana sadar. Allah tidak mengingkari janji. Ka lheueh geubi, cuma hana sadar. Kalau lôn lakée teungku, ka jameun, kalau lakée lôn beumalem, beumalem. Tapi takot kitab teungku, sabe pih aku tanyong bangon peue kitab, uroe nyoe peugah awak mé. Nyan naleueng lam dayah teungku, habéh maté ngon lôn bloh-bloh ilong. Pakon kamoe thon ka lôn beuet meudroe koh nangkuri teungku. Allah geusayang, meunyoe geubi carông sombong. Allah tahu hamba-Nya, meunyoe lôn bi carông kah sombong eunteuk. Watée sombong kah menuju neraka, pilih yang mana? Pilih bodoh menuju syurga, pilih pandai menuju neraka. Pilih bodoh aja, duek ju. Kok gak akai? Peugah haba pih hana lé, sabab hana jiteupeue. Bak dapu, bak mat lam bilék, bak dapu, bak mat lam bilék. Laén hana. Jadi aman tanyoe jak beuet. Allah Maha Tahu. Cuma nyang carông-carông hati-hati. Meunyoe carông, carông that Abu Jahal. Abu Jahal setiap Nabi seumeubeuet ék beuet. Tapi tujuan Abu Jahal ék beuet, jak lom salah Nabi. Nabi tidak punya salah, maksum. Tapi pakon tujuan? Karena hati Abu Jahal jahat, pingin mencari-cari kesalahan. Kaji meunyoe na murit ék beuet tujuan jak lom-lom salah gurée, cucoe Abu Jahal. Karena tujuan tanyoe ék beuet licik-licik, cari-cari permasalahan, treun dari balée langsung hé kawan. Hana jeulaih, hana jeulaih. Tanyoe bukan orang yang alim, leubeh alim laén lom Iblih, kiban malem Iblih. Tapi Iblih keunong ngon sombong. Malem Iblih, tapi keunong Iblih ngon sombong. Maka jih nyang malem-malem hati-hati. Bukan tanyoe berbangga dengan kealiman tanyoe. Nyang alim nyang ka geutitip lé Allah, ho taba alim nyan. Leubeh hayeue alim Iblih. 20 ribée thon seumeubeuet. Inyoe 2 thon. Nyan pih salah baréh lom, meutuléh daripada, meubaca dara padé. Sombong. Makanya setiap akhir, wallahu alam bissawab. Hanya Allah yang lebih tahu dengan kebenarannya. Ulôn tidak punya apa-apa. Makanya nyoe keu jak beuet. Nyang jak beuet nyang pertama ilmu tauhid. Kedua fiqah, keulhèe tasawuf. Tiga. Nyang laén bukan fardhu ain, tapi dituntut. Sikula jak supaya nyak memahami tentang dunia. Tentang dunia. Leubeh-leubeh maka jih watée tajak sikula, nyang le korban si Budi. Meunyoe tajak bak beuet, nyang le korban si Zid. Daraba Zaidun, keunong lé poh jih. Ha, ini Bapak Budi, ini jih hana mantong, si Budi sampai nuhak mantong na. Penting satu tambah satu berapa, satu kali satu berapa. Jadi geupeurunoe lé ibu-ibu rumoh sikula. Maka jasa ibu-ibu rumoh sikula, bapak-bapak rumoh sikula tidak bisa kita balas. Hanya Allah yang membalaskannya. Cuma geutanyoe belajar sekedar saja. Selesai nyan baru mengalih kepada ukhrawi. Karena leubeh treb taudeb dalam kubu ketimbang di dunia. Imamuna Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, udeb beliau hana troh 100 thon. Tapi umur beliau dalam kuburan sudah ribuan tahun. Imam Syafi'i udeb hana trok 100 thon, udeb di donya, tapi di dalam kubu beliau sudah ribuan tahun. Soe treb lam kubu ngon donya. Ha, maka jih cari dunia sekedar aja, sekedar aja. Bukan mengalarang sekolah, tidak, tapi cari sekedar aja. Maka jih ureuëng awai kheun bu beuleu-leu, engkau beucut-cut, donya pi beuna, akhirat tuntut. Ibu-ibu nyang jak sikula, jak keureuja, karena tanyoe pakon payah keureuja, karena mantong bak makam asbab, gohlom makam tajrid. Makam asbab peureulée péng peugét seubab, keureuja rumoh sakét, keureuja sikula, keureuja kantô, nyan geukheun makam asbab. Peugét seubab barô na péng. Makanya syukur ibu-ibu, berarti uroe keureuja-keureuja, uroe beuet-beuet, banyak memahami ilmu. Kan banyak bertanya, semasih ada bertanyalah. Nah, jadi enteuk na celah-celah tanyong lé bacut, meuseu lagée nyoe kiban huköm, kana lôn sidroe ureuëng inong fulan-fulan geupeugah alur jih. Aman, aman. Jadi bék woe keureuja, suet bajée, kubah bajée, sôk laén, cok na, ka babak pat nyang na kafe nan tanyoe. Duek singklik laki pakat lé ngon-ngon, cok lé hai HP, peugöt. Lakoe keubah i rumoh, aneuk keubah i rumoh, teuh meunoe-meunoe ngon-ngon. Ha, peuduek lé HP bak pluek sawoh gob, peugöt lé jaroe meunoe lagée ureuëng stroke. Ya salam. Mudah-mudahan ibu-ibu nyang keureuja-keureuja bék lagée nyan. Uroe beungoh jak keureuja, seupôt jak Cak beuet leubeh elok, dunia buat sementara. Bal tu'sirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Dunia sementara, yang kekal akhirat. Ha, jak beuet ilée. Yang penting beuet bék tinggai. Tabeuet ilmu tauhid, ilmu fikah, ilmu tasawuf, nyan nyang fardhu ain. Cuma geutanyoe tidak memahami benar. Payah ulama. Jadi makanya butuh ulama, hanjeuet hana ulama tidak boleh. Ulama nyoe innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Hamba-hamba yang takut kepada Allah itulah alim ulama. Cuma ulama terbagi-bagi ente. Urutan ulama setelah sahabat ulama jun tu. Ulama turun geumurun. Jadi ulama nyoe yang istimbatkan hukum, yang cok hukum dari Quran, yang cok hukum dari hadis, beliau yang ambil. Meunyoe tanyoe langsung tak boleh. Keunan teuk ladôm ureuëng, lôn hana pakai ulama, lôn langsung bak Quran ngon hadis. Oh. Nyan hayu dan. Langsung bak Quran ngon hadis, lôn hana pakai ulama. Jadi, ya langsung. Tatanyong balek, hadis pat neubaca? Ya bak kitab. Kitab apa? Kitab Bukhari. Imam Bukhari kan perawi hadis, iya. Imam Bukhari itu siapa? Ya ulama. Imam Bukhari itu ulama, beliau bermazhab Syafi'i. Makanya Imam Bukhari salat subuh pakai kunut karena beliau mazhab Syafi'i. Yang perawi hadis pakai kunut, yang baca hadis hana kunut. Mazhab empat, mazhab empat. Dari Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali itu yang diakui dunia. Tapi beliau berempat-empat tentang masalah alur tarawih tetap 23. Malah Maliki lebih daripada 23. Bahrul Ulum, Laut Ileumé. Laut Ileumé, Imam Maliki, Imam Hanafi, Bahrul Ulum, Laut Ileumé. Tapi tarawih, 23. Pengarang kitab yang pertama Al-Muwatta. Tarawih 23. Itu yang kitab dan karang. Kitab gok karang salah baca lah. Mantong jak jadi peugah-peugah lawan ngon Imam Syafi'i. Peugah hana dasar sumber boh fidyah puasa, hana sumber boh fidyah salat, hana sumber bahwa baca Quran di kuburan. Kalau memang tidak mau, jangan lakukan, tapi jangan dipangkas punya orang. Kalau nggak mau, jangan lakukan. Anda tidak mau, jangan lakukan. Kami mau. Mana dalilnya, mana referensinya? Duduk sama ulama, tanyakan pada mereka. Jangan berkoar-koar, "Oh, bid'ah, dhalalah, neraka." Nah, cucuk culok lego neraka. Bacut-bacut neraka, bacut-bacut neraka. Jadi kabeh lam neraka mandum, tinggai gobnyan sidroe teuk nyang peugah nyan. Maka bék ekstrim tanyoe, jangan ekstrim. Kalau memang tidak mau, ya udah, diam saja, diam saja. Jangan banyak hujah. Ha, bék mengharamkan ibadat ureuëng laén. Padahai tanyoe cit hana mampu melakukan, mengharamkan jangan. Masih ada jalurnya. Oh, itu teungku bid'ah dhalalah. Definisi bid'ahnya gimana? Oh, sesuatu yang tidak dicontohkan Nabi semuanya bid'ah. Oh, gitu. Iya. Yang tidak dicontohkan Nabi semuanya bid'ah. Iya. Nabi boh fitrah ngon peue? Gandom, kurma, tanyoe ngon breuh. Oh, nyan teungku, karena bansa Nabi hana breuh. Meunyoe na breuh, Nabi ka geuboh cit. Oh, jadi tanyoe model perintah Nabi. Jadi tanyoe beujeuet kureueng perintah-perintah Nabi. Kan tanyoe menerima perintah dari Nabi. Tanyoe pingin perintah Nabi. Makanya nyang geukheun bid'ah dhalalah masuk neraka, tariqatun fiddin mukhtara'atun, mengada-ngada dalam agama, itu yang neraka. Contoh, salat suboh dua rakaat. Karena tanyoe hana teungeut-teungeut, bah lheueh keunong sikaméng, ya salat suboh lhée rakaat. Na lam agama suboh lhée rakaat? Itu mengada-ngada, itulah yang neraka. Nabi contohkan salat Nabi pakai bahasa Arab. Dari takbir sampai tasyahud bahasa Arab. Uroe nyoe tanyoe tabalek pakai bahasa Aceh. Allah Maha Rayeuk. Mengada-ngada bukan? Mengada-ngada karena tidak ada dasar. Itu yang neraka. Nabi contohkan peubuet haji dan umrah tawaf di pat? Tawaf, lakukan tawaf pat? Di Ka'bah, karena mumpung keudeh hana leupah, ya peugleh seulawah, peugöt batèe, ya tawaf lam seulawah. Mengada-ngada bukan? Mengada-ngada, itu yang balalah, itu yang neraka. Mengada-ngada dalam agama. Tetapi maulud, peugöt maulud, itu bukan mengada-ngada, memang ada sumber. Yang pertama kali melakukan maulud Nabi, po nyang maulud. Soe po maulid? Nabi Muhammad, nyan po maulid, geuh nyan nyang peubuet phon. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma Isnin?" "Ya Rasulullah, kenapa engkau puasa hari Senin?" Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu fih." Uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa. Berarti Nabi neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi ngon peue? Ngon puasa. Tanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi ngon peue? Ngon pajoh bu. Iya juga, Teungku, peujeuet mai tanyoe ngon bu. Ya bedalah, sabab tanyoe lam ulèe teubu. Salah apa hana? Ah, itulah butuh ulama. Ulama neupandang. Berarti Nabi neupeurayeuk uroe lahé droe Nabi dengan puasa. Puasa ibadah bukan? Ibadah. Maka beri makanan ke fakir miskin ibadah bukan? Perintah peue hana? "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Bi makanan ke fakir miskin ibadat bukan? Ibadat, berarti hana nyang salah. Dua, lakukan maulud, baca selawat ke Nabi. Baca selawat ibadat bukan? Ibadat. Geupeurintah peue hana? Geupeurintah. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Bahwa sesungguh Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi, "Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang yang beriman, berselawat kepada Nabi dan sampaikan salam kepada Nabi." Allah seulaweuet keu Nabi geupeunan rahmat, malaikat seulaweuet keu Nabi geupeunan maghfirah. Tanyoe seulaweuet keu Nabi geupeunan doa, seulaén tanyoe geupeunan tasbéh. Teuma Teungku, tanyoe jeuet tameudoa keu Nabi. Tanyoe meudoa keu Nabi kareuna butuh keutroe. Kan Nabi butuh doa bak tanyoe. Tanyoe butuh keu Nabi maka meudoa. Meunyoe hanjeuet doa keu Nabi, ci baca doa lheueh azan. Kiban doa? Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalah ati sayyidana wasilata, keu soe nyan? Keu Nabi kan? Ah, malah amalan hari-hari nyan baca separuh. Separuh. Dah nyang separuh. Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Siapa yang mengamalkan amalan tersebut, hari kiamat mendapat syafaat daripada Nabi. Allah. Amalkan, Ibu, Mak, Umi, amalkan. Cuma separuh. Ati sayyidana Muhammadanil wasilata, separuh. Meunyoe lheueh adzan, abéh. Nyoe amalan hari-hari bak duek-duek. Nah, bak duek-duek amalan. Nah, jadi seulaweuet keu Nabi juga ibadah. Allah na neupeujeuet sidroe malaikat khusus deungoe-deungoe seulaweuet umat. Khusus sidroe malaikat Allah peujeuet deungoe-deungoe seulaweuet tanyoe. Tiep tabaca, "Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam," malaikat nyan geudeungoe ju. Langsong laporan bak Nabi, "Ya Muhammad, umat gata yang bernama Fulan bin Fulan ucap seulaweuet keu gata, ya Muhammad." Sigoe taucap, sigoe geujak bak Nabi. Dua taucap, dua goe geujak bak Nabi. Tiga taucap, tiga geujak bak Nabi. Empat taucap, empat kali geujak bak Nabi. Siuroe 10 goe taucap, padum goe geujak bak Nabi? 10, 100 goe taucap. 100 goe. Kon nama tanyoe geujak peugah bak Nabi lé malaikat. Nama-nama ibu, nama ayah geumé bak Nabi. Langsong geulapor, "Ya Muhammad, umat gata yang bernama Fulan bin Fulin mengucap selawat kepadamu, ya Muhammad." Nama tanyoe, nama mak, nama ayah tajak peugah bak Nabi. Uroe kiamat, ék na teurasing tanyoe ngon Nabi? Ék na? Tiep uroe nama tanyoe terpanggil di hadapan Nabi di Raudhah, hana teurasing lé tanyoe bak Nabi. Muphom? Umpama meunoe, lôn 2029 ék caleg. Contoh-contoh, hana reuncana gohlom. Jadi, nama lôn, wajah lôn terpampang dari Kuala Simpang sampai Subulussalam. Jadi, watée tamong baliho lôn rata desa, mereka, "Oh, ya Allah, nyoe teungku nyoe jih lôn." So, pokoknya gobnyan jih lé. Nyan na geujak gampông lôn gak ceuramah gobnyan. Ha, jadi, nama lôn hana teurasing, wajah lôn hana teurasing, karena lôn selalu hadiri kepada mereka. Nyang keu contoh. Jadi, tanyoe sigoe seulaweuet, sigoe geujak bak Nabi, dua seulaweuet, dua geujak bak Nabi, tiga, tiga, sampai 10, 10, 100, 100 goe geujak. Jadi, nama tanyoe, nama mak, nama ayah tidak teurasing bak Nabi. Uroe kiamat Nabi geupanggil di mahkamah di Padang Mahsyar. Leubeh meusa ureuëng di Padang Mahsyar ketimbang lidi. Lidi seugeupal meusa, tapi tak sebanding di hari kiamat. Nabi geupanggil sidroe singoh geuhôi, "Fulan bin Fulan beudôh, Fulan bin Fulan beudôh, Fulan bin Fulan beudôh." Geuyue beudôh lé Nabi. Siapa? Dua orang yang dipanggil. Pertama yang banyak salawat, kedua yang bagus akhlaknya. Nyan nyang geucari lé Nabi. Jadi, meunyoe gét akai dan le seulaweuet, nyan nyang geuseutôt lé Nabi. Bék jak pike tanyoe, "Oh, nyang malém." Oh, tidak. Nyang gét akai. Nyang malém-malém sidom tiep uroe keunong poh. Nyan jipoh-poh sidom. Sidom manjén poh, miong. Miong teungoh éh, Nabi jiéh miong, Nabi koh ija. Bék teubangon. Tanyoe lheueh tacok ija lam uroe tapeuduek, iéh miong, meukeunong kaya éh. Cok goe peunyampu, pam! Ew, seusigoe. Ibeudôh miong bacut-bacut meuseuk-meuseuk ijak bak sagoe, ikheun lé miong lé pakon, kik-kiing. Pakon, poh lé miwa nyan. Miwa nyan jak beuet tiep-tiep Senin. Kiing lôn meusak gob nyang poh. Gét akai nyan? Tidak. Ya poh-poh muan. Haji poh-poh kucing. Sidom teungoh jak-jak plem nyeuk gah. Cok Baygon semprot. Abéh semprot. Kheun sidom, jih baleugeurah meudat lé Allah, kaedah tanyoe malam. Watée tanyoe meuapong-apong dalam ie raya, gét kamoe rasa meuapong-apong lam ie raya, droeneuh rasa watée tsunami kiban nasib. Kiban dirasa lé sidom, watée taplé minyeuk, taplé Baygon. Lakée amphon, tulông lôn. Ikheun lé ngon lôn tang keunong Baygon. Soe nan sidom? Munzirah. Makna munzirah saling mengingatkan. Geujak sidom até ka meucukéh-cukéh kan? Ipeugah bangon ih. Ipeugah jih, "Ateueh meja na sakah, ateueh meja na sakah." Hah? Ateueh meja na sakah, ateueh meja na kueh. Ateueh meja na adék kak nah, ateueh meja adék kak nah. Sijeuem peunoh ateueh meja. Aneuk sidom meupeugah-peugah bangon. Droeneuh nak cok BLT sidom jak bagok han peugah. Berarti parah nyoe lom ngon sidom. Makanya peugét akai dengan makhluk Allah. Poh-poh. Bèk po-po. Sayang. Teumasok kamoe ureueng agam, asah parang. Asah parang. Untuk tes tajam, bak kayèe. Cung. Tajam. Ingat tajam, gok maté. Tak boleh, ya, tak boleh. Makanya kesalahan yang talakukan hari-hari tanpa tasadari. Bagaimana Nabi mencari di hari kiamat? Yang Nabi cari orang yang bagus akhlaknya, kedua yang banyak salawatnya. Makanya jak beuet nyoe tujuan meunyoe taturi teuh-teuh nyang gèt, teuh nyang hana gèt. Nyan tujuan jak beuet. Makanya watèe talakukan maulid, pertama khanduri, kedua seulaweuet. Yang ketiga, sambung silaturahim. Uroe nyoe troh keunoe berbagai desa, Umi beurangkat keunoe troh keunoe ka meurumpok ngon uku, "Ya Allah, sehat." "Alhamdulillah, sehat." "Pak keureuja inoe?" "Lôn ka u Sabang, jiôh that goe lewat P3K." "Waduh, alhamdulillah, droeneuh Pak, ilôn mantong bak asot." "Sehat, alhamdulillah, sehat." Ka keuh salam-salaman musafahah, elok. Pok-pok mi, "Barakallah, barakallah." Watèe jak i rumoh hana beudak, teuwoe dum beudak. Rupanya beudak ata bak mi gob dum. Boleh. Kadang kawan-kawan gobnyan pakai si, "Oh, ya Allah." Boleh, boleh. Karena untuk kecantikan boleh, tapi untuk suami. Tapi lôn yakin kan keu suami mandum keu gob. Bak khauri, "Oh, ya Allah." I rumoh gena ju. Maulid istimewa untuk mengambil keberkahan. Jadi, makanya yang talakukan bak maulid tiga. Pertama, memberi makan ke fakir miskin. Kedua, baca salawat kepada Nabi. Ketiga, sambung silaturahim. Empat, membaca Al-Qur'an. Gurèe baca Quran meunoe, kan? Merdu, kan? Merdu, kadak toe teuring-gading. Kon merdu jih. Suara beliau merdu, indah. Makanya ureueng-ureueng nyang beukari nyoe terhanyut dalam bacaannya. Cuma nyang geuseret dalam neraka tiga. Pertama, orang kari pingin dipuji karinya. Kedua, ureueng dermawan pingin dipuji kedermawannya. Ketiga, orang prang syahid pingin dipuji keberaniannya. Itu hati-hati. Makanya butuh ilmu dalam segala-gala hal, butuh ilmu. Ulôn baca Al-Quran nyoe untuk bisa ulôn mengangkatkan derajat Al-Quran. Nah, makanya tanyoe hati-hati, maka bak baca maulid, baca Al-Quran. Selanjutnya mengikuti tausiah. Di mana letak salahnya? Oh, tidak dicontohkan Nabi. Udah. Nabi maulid puasa. Puasa ibadah. Maka jih nyoe, tanyoe nyang woe dari sinoe nyoe setiap Senin beuna lakukan puasa. Cuma meunyoe puasa sunat butuh izin suami. Meunyoe puasa wajib hana butuh izin. Ha, enteuk leubeh rinci, enteuk tanyong watèe Abu seumeubeuet enteuk. Ha, nyoe peugah seugelintir mantong. Sebenarnya uroe nyoe sikon jak ceuramah, jak tajak tameureumpok mantong silaturahim. Nyoe cit ureueng beuet mandum nyoe, cit ureueng malém mandum. Amin. Amin. Nyoe full han lot. Adak lam musala Abu seumeubeuet han lot. Punoh. Full. Ha, sampai ladôm payah woe. Lé woe na jak lé. Bèk malas-malas. Meunan cit ustazah-ustazah, bermondok, jangan berkeluh kesah. Allah Maha Kaya. Allah enteuk geubri keumuliaan. Memang tanyoe tidak punya harta, tidak punya apa-apa. Jangan menilai tidak punya apa-apa. Tanyoe tawoe dari sinoe punya mobil mewah, harga mobil mungkin 150 juta, tapi ginjal sehat, alhamdulillah. Keupeue teuma moto mewah, ginjal sakét? Idong Alphard ikeue rumoh meukilat-kilat, tapi ginjal yue beuet bak ureueng ka beuet. Ka peureubah pangku. Aduh, ka peunyueng aki, ka peuék watèe, ka peuék. Aduh, ka peusingèt, ka peusingèt lom. Bacut-bacut ka ban. Trok bak polisi tidur, sakét-sakét. Ka peudong, ka peudong. Ka puwoe lom, hai kutheun lé, ka puwoe lom. Nyang geuék peue teuma? Alphard. Tanyoe sehat, ginjal sehat, jantung sehat, mata sehat, alhamdulillah semua sehat. Ék becak. Polisi tidur meusaboh hana rem, gulubung, gulubung, gulubung. Aman. Makanya jangan salah menilai. Allah ka lheueh geubi, cuma tanyoe tidak sadar. Allah lebih paham. Lakée bak Allah, "Ud'uni astajib lakum." Tanyoe tugaih meulakée. Tiep-tiep uroe meulakée, meulakée, meulakée sabé. Teuma teungku, teuh tameulakée peue jaroe u langét? Peue Allah langét? Kon, kon. Jaroe u langét, rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka meunoe. Meunyoe beureukat di bumoe, mandum di bumoe meunoe. Nyoe idéh mandum. Kiblat salat Ka'bah, kiblat doa langét. Keu Allah langét. Man Nabi watée Isra Mi'raj geucok seumayang u langét goh. Itulah derajatnya Nabi Muhammad. Nabi Musa, Allah ajak bicara di ateueh Bukét Tursina. Nabi Muhammad, Allah ajak bicara Sidratul Muntaha. Lebih tinggi mana? Sidratnya, itulah derajatnya Nabi. Nabi Musa geuajak bicara di Bukét Tursina. Peu kheueh Allah di Bukét Tursina, peu Nabi Musa di Bukét Tursina? Nabi Musa di Bukét Tursina, bukan Allah. Nabi Muhammad di Sidratul Muntaha, Allah kan di Sidratul Muntaha. Mak-mak, ibu-ibu, umi-umi, kalon buleuen diyue ba u. Peue tanyoe yue ba u, peue buleuen yue ba u? Hah? Tanyoe yue ba u, pane buleuen yue ba u? Takalon buleuen diyue ba mamplam. Peue tanyoe yue ba mamplam, peue buleuen yue ba mamplam? Tanyoe yue ba mamplam. Nabi Musa di Bukét Tursina, Allah kon di Bukét Tursina. Nabi Muhammad di Sidratul Muntaha, Allah bukan di Sidratul Muntaha. Maha suci Allah daripada enam jihat, bukan di depan, bukan di belakang, bukan di kanan, bukan di kiri, bukan di atas, bukan di bawah. Di mana Allah? Allah ma'ana, Allah beserta kita. Laisa kamitslihi syai', tidak semisalnya Allah dengan sesuatu. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada yang sama dengan Allah. Makanya penting tajaweueb. Nyoe mak-mak, ibu-ibu, umi-umi, bèk-bèk pribadi. Beuyakin. Hana treb lé ka tawoe bak Allah. Dak lôn kalon hi uroe nyoe pisang hana treb lé. Wajah-wajah mencurigakan mandum. Nyoe model teubiet dari rumoh, sôk silop model sipak-sipak ilèe, ilèe nyan hana treb lé. Kiri-kiri ilèe kalau tamong laki. Dak pun itamong kon aki rayeuk, ya ubu ilèe itamong. Nyoe watèe duek-duek ngang-ngang gadoh cerita-cerita, ilôn sagai keunong keurupuk mulieng ka hanjeuet kubeudôh dikeu. Iseuôt lé ngon ilôn lagèe droe, si beureusaha keunong kuah beulangong bak panah, icop inoe keunoe tumbôh. Nyan meunyoe ka lheueh cerita-cerita bak duek nyan hana treb lé. Watèe duek-duek tanyong lé pat na keudeungoe-deungoe ureueng peuba angén. Nyan hana treb lé. Maka jih nyoe umi-umi bèk pré-pré lé beuet. Keulebihan jak beuet banyak. Soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, neubri pahala lé Allah lagèe takunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong. Uroe Senin na beuet, uroe Senin, Senin. Uroe Senin na beuet. Bèk ibu jak beuet, bèk umi jak beuet. Cok buku saboh, polpen sikrek, jak rumoh sakét bak abéh. Beuna 1000. Assalamualaikum, waalaikumsalam, peue sakét, batuk, sah. Beurata ruang, rata ruang. Assalamualaikum, waalaikumsalam, peue sakét, ginjal, dua. Droeneuh kolesterol. Beuna 1000, beuna 1000. Ka abéh 1000, woe keunoe, barô sadum. Mangat mana? Mangat jak beuet. Pat ék takunjong 1000 droe. Paleng ék takunjong 20 droe. 21 sakét droe teuh. Dua, dua. Nyang keudua, soe nyang beudôh dari rumoh jak deungoe beuet, geubi pahala lagée taintat manyét 1000 droe kuburan. Ah, ék intat. Takheun ék hana manyét. Maka nyoe talakée bu meuninggai mandum, tinggai tanyoe sidroe intat-intat nyan. Ék kan? Ék. Takheun ék taintat limong droe manyét. Keunam ka jeuet tanyoe keu manyét. Han ék. Tapi ngon tajak dari rumoh tadeungoe beuet, pahala lagée intat manyét 1000 droe u kuburan. Ah, pahala. Tiga. Soe nyang beudôh dari rumoh ya deungoe beuet, pahala lagée taseumbahyang sunat 1000 rakaat. Ék. Bék lé beurah 1000, nyang 20 mantong nyang lakée beulapan. Nyang meudawa mirah punyueng-punyueng. Qala, qala, ka qala lé lom. Qala pulan, qala pulin, meudawa, ma asap-asap meudawa teuh buleuen Ramadhan. Imam Maliki aneuëk sahabat gurée Imam Syafi'i, taraweh di bawah 40 rakaat, mau yang mana? Tanyoe barosa barô rayeuk teusigoe ngon tsunami. Imam Maliki mujtahid mutlak, aneuëk sahabat gurée Imam Syafi'i. Beliau mantong dekat dengan Nabi, tarawehnya di bawah 40. Maka uroe nyoe silahkan salat taraweh mau berapa, silahkan, mau dua sah, mau empat sah, mau enam sah, lapan sah, 10 sah, 12 sah, silahkan mau berapa, jangan pangkas. Bék pangkas. Meunyoe lapan buet Nabi, 20 buet sahabat, nyang toh taikot. Ya, peulom peugah tanyoe bak ureuëng buet, "Oh, lé ikot Nabi, makanya lapan." Cuma meunyoe itanyong bak peuti umi-umi nyoe, pasti na tulak tarék. "Ya Ustaz, kalau memang lapan hadisnya mana?" Oh, umi dengar saya baca hadisnya. Qalat Aisyah, berkatalah Aisyah, Nabi salat pada bulan Ramadan dan di luarnya Ramadan tidak lebih daripada 11 rakaat. Sigoe teuk. Nabi salat pada bulan Ramadan dan di luarnya Ramadan tidak lebih 11 rakaat. Lôn neuk tanyong, Nabi seumayang buleuen Ramadhan padum rakaat? Padum? Hai, saat nyoe lôn baca. Ya Allah, meulôn lôn woe ka tuwoe lom. Padum? Nabi salat pada bulan Ramadhan dan di luarnya Ramadhan tidak lebih 11 rakaat. Lôn neuk tanyong, Nabi seumayang buleuen Ramadhan padum? 11. Di luar Ramadhan? 11. Meunyoe taneuk peugah hadis nyan patokan taraweh Nabi, na taraweh seulaén buleuen Ramadhan? Hana. Sedangkan Nabi salat pada bulan Ramadan 11, di luar Ramadan pun 11. Makanya sepakat a'immah, ulama-ulama besar, hadis nyan kon hadis taraweh Nabi, hadis nyan hadis witir Nabi. Nabi witir pada bulan Ramadan 11, witir Nabi di luar Ramadan pun witir 11, taraweh Nabi, jangan tanya. Witir tanyoe buleuen Ramadhan tiga. Setelah Ramadhan tia. Göt keudeh, cocok. Buleuen Ramadhan tiga, setelah Ramadhan. Pane jeuet meunan? Sekurang-kurang witir satu. Sebanyak-banyak minimal tiga. Saboh neucok saboh, saboh. Lheueh salat Isya beudôh saboh. Allah. Keuleukoh saboh, witir. Tapi bèk seuôt seumayang beutôi. Heuek peue seumayang saboh nyoe? Witir. Man peujeuet han ka tamah lé, teungeut. Man jeuet saboh, jak beuet. Lakoe hai teumé peuhaba. Mampu maju langsung. Ci baca hadis, jak bak abu. Lôn kuabeuet, toh nyang kupeugah nyang kububuet. Nah, meunan. Berarti salat tarawih mau berapa silahkan. Mau dua, sah. Empat, takalon teuk. Yang salat tarawih dua rakaat dapat pahala satu sunnah. Yang salat tarawih empat rakaat dapat pahala satu sunnah. Enam rakaat satu sunnah. Lapan rakaat satu sunnah. 10 rakaat satu sunnah. 12 rakaat satu sunnah. 14 rakaat satu sunnah, 16 rakaat satu sunnah, 18 rakaat satu sunnah, 20 rakaat baru dua sunnah. Karena nyang peugah 20 Saidina Umar. Maka kheun Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin." Atas kamu sunnahku dan sunnah khalifahku. Nyang tem salat tarawih 20 dapat dua sunnah, nyang salat lapan dapat satu, nak dua-duanya boleh, bèk gadôh meudawa, ikhém bak-bak keudè. Peue hana kajak tarawih, nyang jak meudawa gadôh meudawa, gitu hana jak, hana meudawa. Bèk meunan. Makanya lôn peugah bunoe, soe nyang tem jak dari rumoh jak deungoe beuet pahala lagèe seumayang sunat 1000 rakaat. Banyak pahala jak beuet. Jak beuet laju duek. Duek aman keudroe teuh. Pakon duek? Tathèe-thèe ka seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad. Keumbak ngon katôb nyoe ka jak jak woe. Ka jeuet nyan. Nyan ka jeuet nyan. Ka jeuet kureueng nyan. Ka jeuet. Man teungku kitab tabah, bah. Bah. Troh keunoe jok keu ngon empat kitab. Mai droeneuh, aneuk droe. Maka peue neuba, na pahala bah. Tapi teungku, ureueng nyoe mandum na geumè kitab droe geuh, mè aju. Troh keunoe buka. Tapi sigohlom buka, kalon Abu buka, ho teubai. Kadang Abu teubai uneun, idong pi beuteubai uneun. Bèk Abu teubai uneun, idong teubai wie, hita nampom. Geuh, sang nyan nampak sang nyan. Ladôm dan dok tunyok nyoe, kampông kah. Gob tunyok, nyoe gob tunyok rot uneun, nyoe rot uneun. Pakon taba, karena ibadah mata lima. Pertama, kalon Ka'bah. Kedua, kalon air Zam-Zam. Ketiga, kalon Al-Quran. Keempat, kalon wajah alim ulama. Kelima, kalon wajah ureueng syik. Berarti meunyoe meunan peugah lôn teungku lakèe idin, ya Allah. Bak ka meunan mak, tapi hana ku tiga Jumat tiga, ya. Berarti nyoe kana kesempatan lôn neubi idin, ya, mak. Kan meunan. Maksud jih enteuk taurai. Pertama, ibadah mata kalon Ka'bah. Inoe ramé kalon Ka'bah? Ramé, bak musala. Bak musala. Yang asli di Mekah. Nah, kalon Ka'bah. Tapi insya Allah nyoe ahli-ahli berangkat haji dan umrah. Amin. Tapi insya Allah banyak berangkat untuk haji. Adem-adem hati kalon Ka'bah. Leubeh-leubeh tamong Madinah, na sahibul makam, na kubu Nabi. Langsung ateueh raudhah, "Assalamualaika ya Nabi Allah, assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habiballah." Oh, seunang that. Geusé saboh tapak, bi saleuem keu Saidina Abu Bakar. Geusé saboh tapak, bi saleuem keu Saidina Umar. Tapi dalam kubu nyan na nyang elok lagak. Watée neukebumikan Nabi dalam rumoh Nabi, Aisyah selalu geutamong bak kubu Nabi. Setiap saat geutamong Aisyah bak kubu Nabi. Cuma tamong Aisyah bak kubu Nabi seperti suami istri. Maksud suami istri, aurat beliau seperti suami istri. Di saat menambah satu kuburan lagi, kuburan Saidina Abu Bakar. Itu ayahnya Saidah Aisyah, ayah. Juga geutamong Saidah Aisyah bak kubu seperti ayah dan anak, kiban ayah ngon anak. Lagée nyan. Di saat menambah satu kuburan lagi, kuburan Saidina Umar, itulah Aisyah sudah mulai menutupkan diri. Pakon ka geutôb? Karena ka meutamah kuburan bukan mahramnya. Maka umi-umi, ibu-ibu yang jak bak kuburan harus menutup, karena bak kuburan nyan le kon kuburan mahram. Itulah kelakuan Aisyah, Saidah Aisyah. Maka meunyoe peureulée beusapat ngon Sayyidah Aisyah, pakaian beulagak. Lagak nunggu pakaian lôn, watée kucut abéh. Hana gak hôi Aisyah teungoh uroe kiamat. Nyang geucari lé Fatimatiz Zahra, nyang geucari lé Sayyidah Aisyah, mereka yang mana? Yang longgar bajunya. Yang ketat-ketatnya, oh, menurut nyan. Nyang ka-ka keuh nyang goh bék. Meuseu yue mantong gadih-gadih di jameun meunan kadang barokon. Jinoe ka mulai beurubahlah. Pingat barangkasoe pingat leubeh ingat taingat keu droe. Ha, cuma meunyoe pakaian nyang derajat tinggi, cuma nampak mata sampai tidak nampak kaki, tidak nampak. Nyan ka derajat tinggi. Meunyoe lé di wajah teungku, nyan di bawah tinggi bunoe. Syukur alhamdulillah masih ada pendapat-pendapat ulama, mantong jeuet deuh muka, mantong jeuet deuh paleuet, boleh-boleh saja. Alhamdulillah. Mantong ureuëng sôk-sôk bajée tidur jak bloe mi goreng. Makanya nutup aurat nyak sapat ngon Aisyah. Yang pertama kalon Ka'bah, berangkat kalon Ka'bah. Ban deuh Ka'bah, Allah, ya Allah. Meunangko trok keudeh lôn hana doa peubuet. Rukun umrah, rukun haji hana rukun baca. Hana rukun baca, rukun jak-jak. Jak yong abu tu, hoi abu jak nan jak. Ma hana baca sapeue, hana jak-jak tok. Troh keunoe gampông pak woe, woe umrah. Umrah peue? Umrah diam. Diam. Hana baca sapeue. Teuma mungkin hana jeuet tabaca, baca lima, lima. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Di antara Batée Aswad dengan Hijr Yamani, inan na malaikat geuduek inan dum. Na malaikat berdiri di sinan, geuamin-amin doa tanyoe. Maka jih teuntang nyan balek, hana lé zikir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pakon baca inan, kana malaikat geuamin. Tapi buleue doa nyan. Ha, buleue doa. Mungkin tu watée geupeumanasik lé Abu leubeh adem lom. Meunyoe peugah segelintir mantong. Tawaf. Selesai tawaf, mantong na geujok buku, mantong nyoe ka tuha-tuha, han teumé baca lé. Kacamata teubeh dong. Igok keudeh jak nyoe, keudeh sidroe. Makanya, adoh hana lé, makanya lôn meunyoe lôn ménék-nék hana lé, aku lagée lôn jak aju. Hana lé. Sayang keuh. Nyan bagi ék pesawat kon gaweuh tinan. Geuék nyang awai tungkang, geuék nyang kacok aku. Icok lé pramugari. Umi nomor berapa? Umi nomor 20 ya. Ya, sini Umi, ini kursinya ya, samping jendela ya. Good. Umi pasang seat belt sabuknya. Ana doa. Pasang lewatnya. Umi duduk aja ya sebentar ya, kan kita siap-siap jam penerbangan ya. Enggak. Na balsem, mana balsem awaknyan? Ke pramugari, enggak ada balsem, enggak ada. Makanya, walaupun sakit-sakit, berangkat umrah boleh. Yakin boleh. Barokon di gampông rematik. Nyoe bak sangka-sangka, oh, han puléh teungku. Oh, jangan, jangan. Nanggroe mulia nyan. Nanggroe mulia. Berangkat, puléh rematik, puléh mandum-mandum. Tapi sebelum berangkat, até beugleh. Até beugét that. Bék beungéh-beungéh meusidroe ureuëng. Pakon takheun-takheun teuk trok keudeh han deuh takalon Ka'bah, nauzubillah. Lôn pernah geuceuritakan lé sidroe gurée, na ureuëng jak cukée gobnyan, "Ustaz, di mana Ka'bah?" "Ka'bah ikeue. Ikeue Ka'bah." Ilôn watée geuceurita, "Oh ya Allah, di mana Ka'bah?" Gobnyan weueh laju. Geulakée mohon kana kartu. Geutelepon lah mutawif. Tawif geuhôi, geucok pulang, geutanyong asal usul jih kiban. Rupanya sebelum berangkat banyak merepet. Salah travel, salah kapai, salah teumpat duek, hana ibi duek ukeue, hana ibi duek ulôn ngon gobnyan, geupeuyak peuduek ngon jéh. Ilôn ka lheueh program, lôn sibeunéh gobnyan, sabab lôn ka lheueh kumé keureupék dua pajoh lam pesawat. Tahu-tahu ka salah leumbôi ka lôn peugah. Cit jih kle dalam sawat kle gob. Makanya meunyoe beurangkat até beugleh. Makanya butuh jak beuet, jak beuet. Ka troh keudeh teuh alhamdulillah aman teuntram troh keudeh. Kalon Ka'bah ibadah mata, insya Allah beurangkat. Amin. Yang kedua, ibadah mata kalon ié Zam-Zam di Makkah cok jieb. Jieb ié Zam. Teuma watée jieb banyak doa, "Ya Allah, dengan berkat ié Zam-Zam nyoe, ya Allah, neupeuampon dosa lôn, neupeuampon dosa mak lôn, dosa ayah lôn, neubi Allah beujeuet keu ubat." Banyak. Bujai doa. Bék cok jieb-jieb tok na doa tan. Ha, keu lom nyang teuuem tok nyoe. Ha, inong keuneuk tuléh hot, oh, hot teuuem. Makanya lôn peugah bunoe penting jak sikula beuna meubacut. Ha, bahasa meurunoe dua krek, bahasa Inggris, bahasa Arab dua krek, ente ruh, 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 ya kan. Peue ruh nyan? Tol, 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 itu. Kemari, kemari, kemari. Ini pun apa taun, taun, apa dia taun, taun. Taal, taal kemari, kon taun, taun penyakit. Ya Saidi, ya Saidi, ya Saidi. Kam laham dujat. Padum si manok sikilo. Oh, rial wahid. Oh, 1 rial. Meurunoe dua krek meunan ka jeuet. Ha, meunyoe le that teumanyong, peugah-peugah ju, pura-pura hanjeuet sapeue. Meusti peugah. 1 rial, 1 rial, 1 rial, 1 rial. Lakée kureueng, lakée kureueng. Berarti tikhan, tikhan. Berarti meunyoe meunoe satu, lakée kureueng sikhan. Oh, bakhil, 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 bakhil. Awaknyan kan krik kheun bakhil kheun. Oh, hana bakhil, nyang kuya kheun apa bakhil? Mana bakhil ideh kriet. Bèk teubakhil, kok meulo pi kheun bakhil keu lôn kan. Makanya penting bahasa Arab meudua krek, bahasa Inggris meudua krek. Meusti no smoking. Tadi nyang bak gob pun no smoking, empat keuneuk gamba rukok. Muphom ngon gamba berarti. Nah, berarti yang kedua kalon ié Zam. Meunyoe peucicam aneuk miet tahnik ié Zam-Zam lagak. Ié Zam-Zam, kurma, kurma, bi, ya, jitée undang abu, jok ié Zam-Zam, jok aneuk kurma. Manungku aneuk gak boh saôh. Ai boh saôh gak cit. Ladôm watée geuboh lé ureueng inong tak jai. Tak jai. Boh saôh, boh pil, boh panah. Dupu-dupu dalam tu. Nyan pih kan geupéh bak abu, geublender keudroe ka jeuet, singoh kreueh haba aneuk ngon blender kreueh haba. Nah, cok bak abu nyak geumat-mat lé abu, geuteuk pasoe lam babah sinyak. Bèk nak blender di tanyoe. Enteuk tamong boh nyan sue saôh, enteuk keunoe rukueng. Enteuk leupah gob abu, kik, kik. Habéh tamong geutah boh saôh lam rukueng sinyak. Makanya ié Zam-Zam, ié Zam-Zam. Ya, ié Zam-Zam mulia. Ié nyang mulia na lom ié lam jaroe Nabi. Lam ceulah-ceulah jaroe Nabi na teubiet ié. Seb geujieb lé para sahabat, ratusan sahabat seb geujieb ié lam jaroe Nabi. Lam jaroe tanyoe na jieb nyoe na bucoh. Ka keumong-keumong tajom iteubiet cit. Teuma ié lam jaroe tanyoe masen taduek ngon ureueng. Alian yang kedua, yang ketiga, ibadah mata yang ketiga kalon Al-Quran, banyak baca Al-Quran. Uroe nyoe sama tu. Lôn sendiri le tamat TikTok ngon tamat, tapi Quran meusaboh juh ék tabaca. Maka syukur alhamdulillah ustazah-ustazah nyang beuet sinoe hana meumat HP, tiep-tiep uroe mat Al-Quran, baca Quran dari surat Al-Baqarah sampai An-Nas, tamat gisa lé basa, di kamoe di luar sana sibuk nu. Nyang kok yo teulom nan neupeu, teuh hadis. Teuh ulama baca hadis, baca hadis lé Buya Yahya, qala Rasul. Abdus Samad baca hadis, qala Rasul. Teuh ustaz-ustaz baca hadis, Nabi Watée meurumpok ureuëng ipok ileumô, na yo anu na? Hana. Nyoe nama ape ladôm. Sidroe ulama geubaca hadis. Teungoh baca hadis, kala ék lam bajée, kala jengkingan. Dicegat ngon nyan ikab. Cegat ngon nyan ikab nyoe. Jadi ka meubiru hadis baca laju. Selesai baca hadis baru geupinah. Ikab lé murid, "Ya imam, ya syekh, ya guru, kenapa engkau tidak bilang bahwa ada kala jengking di dalam bajumu? Pakon hana peugah bak kamoe nyak kamoe cok? Pakon hana peugah bak kamoe nyak kamoe pinah kala lam bajée ka ikab?" Pakon lagée nyoe hana neupeugah sapeue, keupan neudiam? Peue geujaweueb, "Wahai murid-murid lôn, di saat lôn baca hadis Nabi bunoe kala jikab lôn, biarkan kala dikab badan lôn, asai bék putôh bahasa hadis di mulut lôn, takot uroe kiamat lôn tidak ada adab dengan Rasulullah, lôn takot gadôh adab dengan Nabi, biarkan tuboh dikab lé kala, nyang namun hadis bék putôh bak babah lôn." Teuiem murid mandum. Nyak tengok punya tengah baca hadis. Nyoe nyoe kan baca hadis, ata gok baca. Teungoh gok baca bah pe, qala Rasulullah. Na adab ngon Nabi? Na adab peue hana? Na tapeubuet meunan peue hana? Ada tiep uroe. Makanya lôn lheueh tanyan, lheueh deungoe ceurita bunoe, ka takot lôn. Asai na tulak HP deuh ureuëng baca hadis, lôn peudong lé. Lôn simak lé, abéh nyan baru tulak laén. Asai ka keunan ureuëng baca Quran lôn, hana jeuet lé. Nyoe umi-umi, ibu-ibu watée nonton TV poh 5 seupôt, 5.30. Teungoh mangat-mangat nonton berita, paih poh 6. RCTI. Allahu Akbar, Allah. Cok remote. Langsung bak TPI. Hayya 'alas shalah. Coba Trans 7. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cok remote teugok lé lom. Ho nyang geuteugok siaran mandum adzan. Geucok remote teugok mirah. Nah. Na adab? Na yo na? Ubah akai nyan. Inan kheueh tabeunah diri bahwa até lôn hana meukumat ngon Quran. Makanya jinoe ka jeuet banyak baca Al-Quran. Soe nyang baca Quran dalam sembahyang berdiri, sembahyang dong, Maghrib, Allahu Akbar, sembahyang sidroe rumoh. Abéh Fatihah, abéh Fatihah langsung ayat nyang panyang baca. Nyang panyang. Man, wah, nyoe wak pai. Peugöt meja lagèe nyoe. Ah, leueng Quran. Kalon. Habis sebut aneuk gak dulu. Punyo, punyo. Roh meukeum punyo ka beutôi. Makanya pilih minimal yang panyang sabbihisma agak panyang, amanah rasul agak panyang. Man hukum tu kulhu tapi-tapi jeuet. Jeuet. Maghrib kulhu, isya kulhu, suboh kulhu, luhu kulhu, asa kulhu. Kheun lakoe tiep uroe kulhu. Droeneuh teungku hana teupat keulebihan. Peue keulebihan? Sigoe baca surah Ikhlas lagèe tabeuet 10 juz Quran. Ilôn siuroe limong goe kulhu, 50 juz ka tamat. Kheun lakoe ata jangan jak kaya laén, ka nyan nyoe cit. Makanya watèe seumbahyang beu le baca ayat nyang panyang, saboh huruf pahala 100. Tapi seumbahyang dong nyang 100. Seumbahyang dong. Baca Quran nyang panyang. Tapi meunyoe imum, kadang kadang makmum ilèe. Bèk bangka beudeungoe lagèe nyoe, enteuk geudoe imum geubeut teuk. Makmum nèk. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Latih makmum kabeh. Maka na ruku-ruku. Di makmum nèk dum. Di nèk na nyang saurak kamoe. Ka geubot-bot, ka peuet geubot. Lheueh saleuem geukheun bak ngon, "Awwalu wal akhiru." Nyoe awai, nyoe akhé, beumaté ku han kujak lé meuseujid nyoe. Geutak jrah ku ngon imum nyang saboh nyan. Makanya nyang dong-dong imum, perhatikan keadaan makmum. Meunyoe makmum ridha, baca panjang-panjang. Meunyoe hana ridha, pilih yang sedang-sedang. Minimal meunyoe uroe Jumat sabihisma baca uroe Jumat. Meunyoe kamoe-kamoe uroe Jumat sabihisma. Karena keadaan makmum hana tu'oh dum, cit thon tinggi mandum. Thon tinggi mandum. Hai model sôk kupiah hana lé peutimang ka keuleueng na droe. Sayang, sayang. Maka jih baca Quran dalam sembahyang berdiri saboh huruf pahala 100. Kedua, baca Quran di dalam sembahyang duduk. Mungkin tanyoe hanjeuet sembahyang lé dong, mungkin ka leumah, ka kureueng sehat. Jadi secara taduek. Nyan kiban saboh huruf pahala 50. Saboh huruf pahala 50. Ketiga, baca Quran di luwa sembahyang. Lagée tanyoe nyoe woe dari sinoe tueng sembahyang, lheueh sembahyang cok Quran duek baca, nyan saboh huruf pahala 10. Nyang paleng le, sembahyang berdiri 100 saboh huruf. Sembahyang duduk 50, di luwa sembahyang 10. Soe nyang sering baca Quran tamong kuburan mendapat cahaya. Karena tanoh nyoe tiep uroe peuingat, "Ya Bani Adam, kawét-wét di ateueh rhueng lôn kah na buleuen bintang mata uroe bercahaya. Kaingat beuh, katamong lam pruet lôn hana cahaya kah, geulap kah eunteuk. Kapeutamong cahaya, katamong lam pruet lôn." Cahaya lam kuburan baca, kedua, manyak meucahaya kuburan, baca subhanallah wa bihamdihi bak tiep-tiep malam uroe raya sebanyak 300 kali. Tapi khusus malam lebaran. Malam meugang teungku, gohlom itamong. Pahala dapat, dapat, tapi tak sebanding. Beumalam uroe raya. Lheueh salat Maghrib, duek ju lam salat, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Seulama lhée goe palét boh musabah panyang. Nyoe malam uroe raya hana meuratéb, sibuk ngon gorden. Kacok gorden pintoe, kalah bak jeuneulah. Na nyang pasang karpet, na nyang pasoe kuéh lam plôk. Nyang tuha-tuha teungoh pabé dudoe. Hana lheueh-lheueh keumayôh dari phon uroe meugang. Na nyang sibuk ngon keukarah. Na nyang ngon loyang. Oh, ya Allah. Na nyang geumusok. Na nyang sampoe jeulabah. Sibuk lheueh. Ka poh 3 malam hana teungeut-teungeut. Mantong wék-wék meusaboh rumoh. Lakoe teungeut peugah, "Beudôh beuet mari." Peugah lakoe-lakoe beuet mari. Lakoe lam teungeut beudôh, kaya éh. Beudôh beuet, singoh tatuoh, trantoh jamé keunoe rumoh, rumoh kengkeung, mari meutupat-tupat tan. Beuet lakoe mari lam teungeut, meupeuduek pintoe bintéh, kiban na buka. Rupanya cit buet malam uroe raya hana teupeu-teupeu pih buet. Malam uroe raya banyak, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Baca takbir. Nyan that geumusok jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dari lheueh meugleb Allahu Akbar sampai ka poh 11. Keu lakoe, Allahu Akbar, Allahu Akbar dari poh 8 sampai poh 11. Di meuseujid meulasah na wadah-wadah. Kai meuseujid na geusambong, "Sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah." Di meuseujid. Man di ureueng inong ka hana keunoe nyan. Keu lakoe meuseujid meunasah na wadah, keu peurumoh wadah-wadah ilok. Tapi na takbir mantong, alhamdulillah. Baca Allahu Akbar. Banyak takbir. Asai takbir uroe raya, watée Nabi Ibrahim geuseumbalih Nabi Ismail, han ipajoh lé sikin. Han ipajoh. Kheun sikin, "Ya Nabiullah Ibrahim, lôn han geubi pajoh takue Ismail bak lôn. Meunyoe lôn pajoh, lôn taát keu droeneuh. Meunyoe hana lôn pajoh, lôn taát keu Allah. Han lôn tem taát keu droeneuh, sabab droen makhluk, lôn makhluk. Batée sampéng geubi pajoh, ci neutak nyak lôn pajoh." Geucok sikin, pam geutak beukah. Nyang keunan keuh, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Han jeuet taát keu makhluk meunyoe meuwoe maksiat keu Allah. Han jeuet taát keu makhluk, sekalipun keu suami sendiri. Keu mak sendiri han jeuet taát meunyoe meuwoe maksiat keu Allah. Ikheun lé lakoe, nyan singoh tajak khauri Medan, pakai jak sôk rok. Mangkiban, pai luweue lôn sôk. Ini, nung, teubi-teubi, lôn, abu, teubi, teubi, ni, atau luweue bak lôn. Nyoe meunyoe hana katem, sôk luweue, kutaleuek lhée kah. Oh, taleuek lhée. Bèk lhée ju bang, lapan ju deh. Memang droen cit ka linto peunyakét. Ka lôn tem lôn sôk pakaian longgar, bèk meunentang deungon syariat, bèk meunentang lôn deungon huköm Allah, tapi neupaksa lôn lagèe nyoe, hana bi tôb ulèe lom. Daripada lôn jak taát keu droeneuh, leubeh gèt lôn taát keu Allah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Oh, carông ureueng inong hadih baca ilèe. Maka teuduek je langsung. Han jeuet taát keu makhluk meunyoe meuwoe maksiat keu Allah. Teumasok aneuk-aneuk ibu, aneuk-aneuk umi nyang keureuja-keureuja bak teumpat keureuja, keunan yue pakèk bajèe lé awak-awak nyan supaya nyak le peulanggan. Jangan, jangan. Meunyoe jeuet lôn tamong keureuja pakaian lôn lagèe nyoe, lôn keureuja. Meunyoe hana jeuet, berarti lôn teubiet. Ikheun teubiet keudeh. Sabab meunyoe ka sôk bajèe nyoe, hana ureueng tamong, pike nèk-nèk mandum lôn keudeh lôn. Daripada lôn kuat peukaya droe, lôn hina droe lôn di hadapan Allah, hana peunteng. Keupeue teuma lôn bak hadapan Allah lôn hina, bak hadapan droe lôn mulia, cuma neujok gaji lôn sibuleuen cuma 3 juta. Uroe kiamat teungoh geuseumbam lôn lam neuraka, hana roh droeneuh. Nyoe lagèe nyan neucok keudè-keudè, neucok bulan neumeukat keu droeneuh. Meunyoe jeuet lagèe nyoe lôn meukat, lôn pakèk bajèe longgar, masalah enteuk, masalah tôb muka enteuk, ureueng meunyoe ka ituri su lôn ka ituho puka. Enteuk meuseukeudi salah ipuka, salah ibloe enteuk kadang ituho tuka, kupeugah bak ngon enteuk, yue tuka bak jih. Sabab meunyoe pakèk cadar kan, meunyoe tameukat kan payah puka, keu gob salah bloe ituho pulang. Habéh sambot meusalok tu lé gob mandum. Tapi nyang pakèk cadar elok, karena nyan derajat tinggi, deuh mata mantong. Tapi nyang pakèk bèk hina nyang hana pakèk, nyang hana pakèk bèk hina nyang pakèk. Karena dua-duanya punya hukum. Ha, ya, maka meunyoe tabeuet, alhamdulillah aman. Hana sampai menyalahkan gob. Ya, makanya han jeuet that. Sikin teugeusisi hai baju. Dudoe. Allah peurintah malaikat, "Ya malaikat, cok domba kibas tuka ngon Ismail." Geupeutreun teuk geutuka. Nyan watèe geutuka nyan Nabi Ibrahim deungoe. Watèe galak Nabi Ibrahim geubaca aju, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Makanya zikir Allahu Akbar nyan zikir Nabi Ibrahim. Lé nyan hai dem baju. Nyang nyan musu sikin nyan keuh watèe nyan sigoe musu. Nyoe seumpat inong musu hana lé ureueng kabeh. Teungoh tacamboh kol ikheun jeuet, gohlom luho. Teungoh tacam bawang gohlom meugreb. Nyan sikin-sikin keudeh u yup. Tapi hana musu lé, watèe Nabi Ibrahim musu. Makanya nyoe, Nabi Ibrahim watèe geusie hai tem pajoh, maka geudeungoe kalimat nyan, baca Allahu Akbar. Malam uroe raya banyak baca zikir supaya kuburan meungap meucahaya. Kheun kubu, "Ya Bani Adam, ka tamong lam pruet lôn eunteuk na uleue, limpeuen, kala, ulat. Kamé peunawa ka tamong lam pruet lôn, ikab keu lé uleue eunteuk. Kamé peunawa ka tamong lam pruet lôn." Peue ta peunawa? Amal bismil, nyan peunawa kuburan nyan. Ho lam jak Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Oh, ya Allah, nyan peunawa ureueng lam kubu nyan. Uleue lam kubu, iku teubiet mata uroe, ulèe lôk mata uroe. Syuja'ul Aqra. Nyang keujih lam. Nyoe tanyoe, sigoe ikab 500 thon bisa lam tuboh, 200. Peunawa jih nyan namai. Bismillahirrahmanirrahim, bismillah. Teungku meuseu bismillah tok-tok jeuet. Jeuet udeh beulah anten. Bismillah, bismillah, bismillah. Jeuet. Tapi nyang lagak mandum. Karena meunyoe bismillahirrahmanirrahim dapat tiga nama Allah. Allah, Rahman, Rahim. Ha, meuratéb, nyoe meuratéb Allah, Allah lah banyak pahala, karena nyan nama zat. Allah, Allah, Allah. Tinggi pahala. Pakon nama zat, nama zat nyan, nama zat, langsung nama zat. Cuma nyang lagak ratéb, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha. Ha. Nyoe la ilaha illallah bong-gabong dua lagak lom. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, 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 la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad sallallah, la ilaha illallah. Nyan peuet, tujoh boh kalimat, 24 boh huruf. Soe nyang baca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, geutôb neuraka tujoh, geupeuamphon desya 24 saah, dan geupeuamphon desya anggota tujoh. Ha, nyan seulagak-lagak zikir. Geujak watée tameuzikir meurunoe dilée, nyak tatu'oh baca huruf-huruf bék salah, karena reuloh huruf Quran desya. Maka jih meuratéb dit roh-roh leubeh afdal daripada le-le hana roh. Karena nyan Quran nyang tanyoe baca, Quran. Maka jih banyak baca Quran menjadi terang kubur. Kheun kubu nyang keu lhée, "Ya Bani Adam, kah kawét-wét di ateueh rhueng lôn kah na ngon keuh? Na rekan, sanak saudara, keuluwarga keuh? Kaingat beuh, katamong lam pruet lôn kah hana ngon keuh? Kamita ngon katamong lam pruet lôn, nyang duek bak gaki pahala jamaah, nyang duek bak ulée pahala puasa, nyang duek rot uneuen pahala seumbahyang, nyang duek blah wie pahala seudeukah, nyang duek bak dada pahala haji dan umrah." Makanya beuleu seudeukah nyak na ngon lam kubu. Nyoe teuh na ureuëng taseudeukah tulak, seudeukah bacut, lôn lakée meu'ah. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Sigoe tatulak ureuëng meulakée, han geutamong malaikat rahmat 7 uroe lam rumoh teuh. Han geutamong malaikat 7 uroe. Sigoe tatulak. Nyang hana tamong malaikat rahmat, malaikat maut dah tamong. Beutôi nyoe bah kutulak ureuëng taseudeukah nyak seulamat bak meulimong Tuhan. Malaikat maut dah jaga cok. Gaji bék tulak-tulak ureuëng taseudeukah cok. Maken le seudeukah, maken na ngon lam kubu teuh. Pahala jamaah. Pahala jamaah banyak. Pahala salat, pahala salat. Ai pahala haji dan umrah bak dada iduek. Jadi malaikat ho lam keuneuk poh hana rot. Geujak bak gaki, "Ya malaikat, bék neupoh rot gaki, karena gaki nyoe banyak pahala berlangkah pada pengajian, melangkah pada salat, melangkah pada kebaikan. Jangan di kaki, wahai malaikat." Beudôh malaikat geujak uroe ulée, "Ya malaikat, bék rot lôn, karena bibi nyoe puasa meunahan dahaga dan minum." Geubeudôh geujak uroe uneuen, "Ya malaikat, bék rot lôn, karena nyoe hana tinggai salat." Beudôh malaikat jak rot wie, "Ya malaikat, bék rot lôn, karena rot lôn banyak seudeukah." Geujak bak dada, "Bék rot lôn, karena nyoe ada haji dan umrah." Man kamoe teungku hana leupah umrah lôn paki. Maté rot dada geupoh leubeh singoh. Hana beuleupah haji, hana leupah Mekah Madinah, ada nyang pahala. Nyoe nyang meudapat pahala haji dan umrah. Soe nyang seumbahyang suboh dua rakaat seucara beurjamaah, lheueh saleuem bék ileweh. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Duek istighfar, zikir-zikir, baca Quran boleh, baca zikir boleh, ikut pengajian boleh, sampai jiteubiet mata uroe. Nyan mendapat pahala haji dan umrah tamma, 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 sempurna, sempurna. Nyang gohlom leupah haji dan umrah, nyan meunan peugét. Tapi bèk that kalau likot, hana teubiet-teubiet goe mata uroe. Nyan hana lé ikhlas. Nyang keudua, mendapat pahala haji dan umrah, soe nyang ziarah kubu ureuëng syik bak uroe Jumat. Nyan juga dapat. Tapi uroe Jumat, uroe Sabtu laén lom. Makajih umi-umi nyang na kubu mak di samping rumoh, uroe Jumat ziarah. Ziarah. Ha, lheueh boh bu keu lakoe, ka lheueh dumpeue-dumpeue siap keu lakoe, baru pakai tueng seumayang, pakai jilbab nyang gét jak bak kubu mak. Keu lakoe nyan ho, nyang umrah. Ha, umrah beungoh-beungoh. Soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat, geubri pahala haji dan umrah. Lôn jak kubu mak lôn. Ya, trok bak kubu mak sampéng rumoh, bi saleuem. Saleuem bagi tiga. Na saleuem wajéb jaweueb. Kenapa? Na gabuk ndak pajoh khauri? Nah, endom dah. Duek lôn dong. Adak neuyue duek, pih lôn duek. Abu geudong lôn jak duek malèe that lôn. Pokai lé. Saleuem bagi lé. Pertama, saleuem wajéb jaweueb. Nyang keudua, saleuem hanjeuet jaweueb. Keutiga, saleuem hanjeuet tadeungoe jaweueb. Nyang wajéb jaweueb nyang geubi seuiman seuagama. Seulom bi lôn, "Assalamualaikum." Umi jaweueb, "Waalaikumsalam." Pahala 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." Pahala 20. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Pahala 30. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh." 40. Nyan, nyang peuet nyang lagak. Tapi tanyoe mandum awak 10. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Piôh, 10. Si 10. Alhamdulillah, lumayan. Nyang keudua, saleuem nyang keudua, hanjeuet jaweueb, geubi na pih hanjeuet jaweueb. Saleuem lam salat. Lôn imum, namiet. Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah. Makmum, waalaikumsalam. Hanjeuet. Bèk seuôt, bèk seuôt. Nyang geukheun saleuem hanjeuet jaweueb. Tiga, saleuem hanjeuet tadeungoe geujaweueb, saleuem kuburan. "Assalamualaikum ya ahlal kubur, inna insyaallah bikum lahiqun." Geujaweueb, tapi hanjeuet tadeungoe. Nyoe jeuet tadeungoe, apa hanjeuet bi? "Assalamualaikum ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam." Piôh. Tinggai silop, tinggai mandum-mandum tinggai gadoh. Keulingon keupeunuwoh geuseuôt lom. Mi, mak, ustaz-ustaz zaman tu, ureuëng lam kubu na lakée woe. Ureuëng maté syahid sendiri lakée woe. Maté syahid, maté syahid istimewa kan? Hana payah seumanoe, hana payah salat, langsung kuburan. Tapi lakée woe. Kok bisa, Teungku? Ureuëng syahid lakée woe pingin jak muprang lom, karena balasan syahid rayeuk that neubalah. Padit jak muprang lom nyang arab dapat lom. Berarti ureuëng syahid lakée woe balek, jak muprang balek, meunyak meurumpok pahala syahid. Dum syahid lakée woe, nyang kon syahid leubeh lom. Nyoe singoh lakée woe, lamon kubu singoh. Ya Allah. Ya Allah, neupuwoe lôn. Siat neupuwoe. Seudetik jeuet, ya Allah. Lôn nak ucap istighfar, ya Allah. Seudetik neupuwoe lôn. Lôn jak woe. Hanjeuet woe lé. Na lakée woe, lakée jak beuet, lakée woe, lakée seudeukah, lakée woe, lakée, han geubi woe lé. Meunyoe geubi woe pih hana jiteupeue beuet. Meuseu geubi woe uroe Senin ka teuduek lam musala. Inong mikat, baki mikat. Lam idong gapeue. Teuduek bak sagoe pintoe. Bang geutamong, astagfirullahalazim. Ikheun ngon pakon. Uroe nyoe hana kubeuet. Peue jeuet ka geuwoe lom nyan. Ma meunyoe geuwoe ureuëng nyan lam, geuwoe mandum-mandum geuduek lam salam. Meunyoe lôn seumeubeuet bismillah, wallahu a'lam, kawoe ju. Peulom malam, teungoh mangat taseumeubeuet, plak maté lampu. Bahu lampu ka leumong, peue taduek lam. Makanya nyoe sigohlom tanyoe tawoe lam kubu, bék pre-pre beuet, bék pre istighfar, bék pre seudeukah, bék singoh lakée woe, lakée ibadat lom. Seumantong na umu dikandong badan, bék sia-siakan. Manfaatkan semaksimal mungkin. Karena tanyoe dalam kubu mandum lakée woe, tapi hana geupuwoe lé. Syukur mantong geubri umu panyang, banyak-banyak istighfar lam kubu. Nah, maka jih jak bak kubu bi saleuem, "Assalamualaikum, Mak." Duek aju. Watée bi saleuem beumarah ngon muka mak. Nyoe ho kiblat. Keudeh. Berarti watée bi saleuem rak deh tamong. Watée meudoa keudeh keu tanyoe. Watée bi saleuem tanyoe beumeuhadab ngon manyét. Watée tameudoa tanyoe beumeuhadab kiblat, meunan lagak. Man huköm seukuduek ju panyang jeuet, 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 duek ju. Babah gaki kuduek, jeuet, jeuet, duek ju. Man geupeugah lé ureuëng nyoe hanjeuet jak bak kubu, nyang peugah, peugah aju, nyang jak, jak aju. Hai dam dawa lé donya karab kiamat. Cuma meunyoe mi jak, jaga norma-norma jak kubu. Pertama, pakaian tutup aurat. Kedua, beujaga, beuna teujaga keuhormatan. Meunyoe banyak laki-laki, bék jak. Bék nyak, bék jak. Berarti ka keuh tinggai di rumoh ju mantong. Nyang keutiga, bék teuinjak-injak kubu. Meunyoe mubloh kubu, leubeh brat daripada duduk di atas bara api neuraka. Pulom ureuëng inong nyan model dong teubatée jrat, yo pacat. Nyang keu deungoe, "Hei, keupeue neuda inan?" Pacat, pacat. Hai nyan batée jrat gob nyan, hana peue-peue siat. Ureuëng bloh kubu leubeh brat duduk di atas bara api neuraka. Maksud kubu nyang meupateung kupila nyan. Nyang keunan bék neuduek, bék neubloh, bék neulingkeue. Ndak usah nyan. Karena kuburan nyan, hati-hati kuburan. Nah, aleuh nyan meunyoe neujak bak kuburan bék teupeh-teupeh ngon ureuëng agam. Keubanyakan ladôm ureuëng pih hana mandum. Teuh na ureuëng intat manyét, na ureuëng inong likot nyang jeungeuk-jeungeuk manyét. Jaroe bak bahô Pak Sekdes. Nyan peue ka nyan? Di ureuëng agam geupaleng, angkah goh na peumat. Aci meunyoe nyang mat nèk hana meuho keuneuk woe keudeh. Pat salah nyoe? Nempel, nempel. Maka jih tanyoe jeuet meusapat ngon ureuëng agam beuteupeunuhi lima syarat. Pertama, sama-sama nutup lagée umi ngon lôn uroe nyoe. Kedua, menjaga mata. Ketiga, bék nempel, na nempel. Hana. Empat, duduk pada tempat mulia kan? Lima, tidak membicarakan bicara-bicara yang negatif. Itu boleh. Ah, lagée tanyoe uroe nyoe boleh. Selama beuteujaga lima. Ah, makanya nyoe jak-jak bak kubu hati-hati. Soe nyang jak bak kubu mak uroe Jumat dapat pahala haji dan umrah. Makanya nyang gohlom meurumpok haji, nyang peubuet nyan ilée. Ya, termasuk na lôn deungoe lom, soe nyang com dahi suami mendapat pahala com Hijr Aswad. Ha, jih gohlom meurumpok com ka keuh tai rumoh ju lé. Geuwoe lakoe keudè Pak Aswad droe kai woe. Keu lakoe peue nyoe Aswad. Droeneuh bi umi aneh droeneuh. Ah watée ka meuninggai baru niat com. Lôn na saboh uroe lôn duek, lôn beuet Yasin binéh ureuëng meuninggai. Ka trok ureuëng geujak com. Ureuëng tuha ka geusalok, baju ka geupeuduek mieng ilôn, lôn neuk thot. Ah, na, ka keuh ilôn lôn duek sampéng sayang trok salok mieng manyét. Nyang meuninggai ureuëng agam, nyang com ureuëng inong. Ka geusalok ju ka keunan laju, ilôn ka hana ubah sapeue. Soe-soe nyang trok. Ha lôn duek sampéng tu, that kupeugah hantu tu, aleuh keunan ka deuh lôn, lôn ka hana mampu ilôn. Ha keunong thot lôn tu na ka lôn, eu lôn mantong. Soe nyang trok salok ija ka keunan laju. Man peue hanjeuet tacom manyét, bukon hanjeuet com, eunteuk reuloh gaphan. Mai droe teuh meuninggai suami, man peue hanjeuet tacom, lakoe droe nukah hanjeuet. Teuma keunan prih pruh, prih pruh, keunan keupeue lom. Ladôm idông-idông nyan tong idông manyét, nyan meutarek gapeuh manyét itamong lé idông tanyoe bagi enteuk. Maka hana umpu. Nyoe keuh, lôn kheun lé Teungku Imum, ka jeuet, ka jeuet nyan, ka jeuet nyan, bèk lé, bèk lé. Nyang preh lé Teungku Imum terakhir tiga teuk. Kheun Teungku Imum watèe udép lakoe ho kajak. Watèe ka meuninggai baru peuning pruh, peuning pruh. Makanya soe nyang com dho lakoe neubi pahala Hajar Aswad. Com ju, lam teungeut ju. Keu lakoe peue nyoe? Jamok, jamok. Jamok. Boh ka lé mak. Ho ka lôn peugah tanyoe, jak bak kubu bisa. Tapi meunyoe neujak bak kubu, baca tiga-tiga kali. Fatihah tiga kali, Qul Falaq tiga kali, Qul An-Nas tiga kali, ha, surah Ikhlas tiga kali, itu minimal. Tapi seelok-eloknya banyak yang beuleu bacaan. Tapi meunyoe kadang-kadang agak terburu-buru, tiga-tiga kali. Fatihah tiga, Qul Falaq tiga, Qul An-Nas tiga, Qul Huwallahu Ahad tiga, Qul Huwallahu Ahad 11, 11 geuh. Alian baru baca doa. Nyan kadang ka gabuk, meunyoe hana gabuk baca Yasin, Yasin boleh. Nah, man Teungku meunyoe ureueng ka lheueh meuninggai jeuet tabaca Yasin? Jeuet, jeuet. Man geupeugah gohlom meupeusuci nyang beuet soe? Hai tanyoe, tanyoe peusuci, kecuali manyét nyang beuet jih peusuci. Apa ni beuet manyét ka teuéh? Baca aju, baca aju. Hana peue-peue. Sabab manyét hana lé ka meurusan lam kubu. Walaupun manyét mantong lam kama, gobnyan ka meurusan. Manyét mantong lam kama, tapi nyan ka meurusan aju. Babah jih lheueh teusok nyawöng langsung kuburan. Nah, nanti keu surah Al-Abu leubeh lebar panjang. Ék na ka meunoe pahala mata. Pertama kalon Ka'bah, kedua kalon ie Zam-Zam, keulhèe kalon Al-Qur'an. Maka jih lôn peugah bunoe beuleu beukalon Qur'an. Walaupun hana beuet kalon-kalon mantong jeuet. Woe dari sinoe cok itu seumayang lop Qur'an, siôn lop. Tapi kadar lop, meunyoe kadar tabeuet padum minét baru talop. Kalon-kalon saboh-saboh huruf kalon. Keu lakoe beuet dah lop-lop dok. Lôn hana kubeuet na pahala eu. Inoe meuneuk eu dan. Mata lôn sabe-sabe kalon Quran, mata lôn sabe-sabe kalon layang. Soe göt? Göt, meunyoe tabaca na pahala baca, tapi nyoe kalon pahala mata hana pahala baca. Ha, kan? Tapi nyoe sering kalon Quran kan? Sering. Kalon ju na di meja. Lop, lop seuôt. Ya. Keempat, ibadat mata keempat, kalon wajah alim, ya. Makanya meunyoe hana tabeuet, mending pok kalon. Ka tabeuet, peulom na teumanyong. Leubeh banyak. Ah, nyoe kiban huköm nyoe meuseu ureueng inong pulan-pulan kiban? Ka jaweueb. Ah, gob-gob meutamah paham ngon tanyoe teumanyong. Tapi cara teumanyong punya adab. Bèk blub, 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 hanya meunan. Izin bacut. Ah, tapi bahasa bèk peugöt-peugöt. Bahasa bawaan. Meunyoe peugöt-peugöt, masalah rot suara tu. Karena suara tanyoe kan tuhmah ureueng inong, rayu fitnah. Karena na bukan ke peungket. Lanjut. Peungket nyoe. Muloh, padub sineuk? 30, meuhai that, banjir. Ipeuék yungkot. Ipeuék yungkot. Nyan bahasa bawaan. Ha, bèk teuk hana kureueng lé. Hanjeuet meunan. Meunan cit jak-jak, jak-jak hanjeuet jak-jak peugöt-peugöt, jak bawaan. Kiban jak bawaan? Ha, jak ju jak bawaan. Bèk watèe na ureueng kalon ka langkah ka sineuk-neuk. Watèe hana ureueng kalon, iplueng. Ilôn pernah meurumpok saboh malam, ureueng nyang mita seudeukah. Watèe geujak u lôn geucingke-cingke, ka lôn jok. Watèe geupeukoh jalan tungkak geumat geuplueng ju. Ilôn teukiem lôn gurôe lôn. Maka jih tanyoe bèk meunan, bèk watèe na ureueng kalon ka jak meunoe-meunoe. Watèe hana ureueng kalon, ka plueng. Bèk suara bèk peugöt-peugöt, langkah pun bèk peugöt-peugöt, bawaan. Ya, maka jih kalon Al-Quran, kalon wajah ulama. Maka jih pajang foto ulama lam rumoh, boleh pajang foto. An-nazru ila wajhi ulama ibadah. Kalon teumuka ureueng malém ibadah. Ibadat, walaupun na pendapat ulama, jangan dipajang. Tapi ada pendapat juga boleh dipajang. Cuma meunyoe nyang foto nyang utuh, geupeugah geuyue lubang bacut. Karena geu foto pre-wedding, nyang payah cok bacut. Peulubang ngon bentul. Bak na aki, bèk bak na mata, pike buta. Bak na aki. Baju beugeundang ureueng. Ha. Aleuh nyan keulimong kalon wajah ureueng nyan, nyang keudeh hana-hana lé mak tanyoe ka gadôh ibadah saboh. Nyang mantong-mantong mak beuseuring kalon, kalon wajah mak. Peue lom ustazah teutrok mak gak saweue, gak mé khanduri, gak intat eungkôt, gak intat lado. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mak sehat? Alhamdulillah sehat, aneuk. Na doa keu lôn, Mak? Sering, aneuk. Sinyak na doa keu mak? Sering, Mak. Nyoe pat na lado mak mé bah? Alhamdulillah, Mak. Nyoe eungkôt masen? Alhamdulillah, Mak. Nyoe pat na pisang? Alhamdulillah, Mak. Mak kok le gok mé keu lôn. Sinyak manyak seunang iduek dayah. Alhamdulillah, Mak. Seunang lôn. Adak mak hana mé sapeue, hana pupuk. Seunang até mak. Até mak lakée idin boh, ya Allah boh, ayah di rumoh kureueng sehat. Gét mak. Mak na mudah rezeki neubi péng meujeuet. Kok gét lakée? Geubeudôh mak geubuka dompet geujok nyoe pat na 50. Alhamdulillah, pasoe keunoe ju ilée. Na tamah mak bacut teuk. Ka keu lé mak hana lé péng, hayak meutuwah na, 450 teuk mak neuk bloe eungkôt, neuk bloe peue-peue nyang jeuet inoe tagun keu ayah adék pi rumoh aneuk. Aku ya Allah sayang keu hayak meutuwah, hawa ku aneuk ku, awak ku keuranum hana péng ku bloe teungoh hana keadaan meunoe aneuk. Ku ya Allah sayang keudeh mak lôn, meunyoe meunan mak cok pulang keudeh péng nyoe. Keupeue kajok pulang man, ilôn hana payah péng. Peue nyang hana payah péng, nong rumpok jong abun lakée idin tawoe sigoe-sigoe ju keudeh. Keupeue kaya woe, hana péng peue taduek dayah. Meunyoe meunan bocok keu kah mandum ka woe lôn. Péng meurumpok ngon mak hana durhaka. Nyo kan? Nyan pat péng, 50 péng neuduek dah ni nyoe. Pane jeuet meunan. Peumulia ureueng syik, beugét haba ngon mak. Beuleumah leumbut. Beuleumah leumbut. Karena durhaka ibu bapak, akibat jih nyawöng han teusuet. Teuh keuneuk maté han teubiet nyawöng. Ureueng nyang payah teubiet nyawöng, peurtama pajoh hareuem. Keudua, durhaka ibu bapak. Keulhèe, peusakét até ureueng gampông. Keupeuet, putôh keuluwarga. Keulimong, peugah haba teungoh azan. Keunam, peusakét até gurèe. Hina-hina gurèe. Nyang keunong nyan. Nyang kon bicara lé malém. Alkamah ka lheueh rasa. Alkamah udép keu seumasa ngon Nabi. Hana item teusok nyawöng, kareuna ngon mak masalah. Maka jih ngon mak ngon ayah beugét-gét that-that. Nyang ka jeuet tanyoe alhamdulillah, mak geutem peumondok tanyoe, tatem duek lam dayah, bèk teuingat-teuingat ilèe gampông, nyoe keu syeuruga titipan Allah di rumoh nyan mak teuh. Tapi meunyoe ka tabeuet tatu'oh that peutimang mak. Meunyoe ka tabeuet tatu'oh that peutimang ayah. Keuna mak nyang ka tuha-tuha ka tawoe beuet singoh geukheun, "Hai mak." "Peue mak?" "Ka leuho." "Ka mak, ka leuho nyoe mak, ka teungoh 2 mak." "Ka putôh seumayang siat." Ka tacok tanyoe ka taputôh, sabab na tabeuet. Ka taputôh seumayang, "Ka beusok seuleukom." Ka tabeusok. "Na deuh ôk lôn?" "Hana mak, hana, ka lheueh lôn pasoe, ka lheueh, ka gét, ka gét mak, ka rapi nyoe, ka rapi." "Oh, kiblat." "Nyoe mak ka nyoe, ya, mak duek ju kiban nyang nyaman mak, kiban." "Man ék sah kunyue." "Jeuet, jeuet mak, jeuet, jeuet nyoe. Beurangkaban jeuet mak, beurangkaban jeuet. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat mak." Baca ayat lom. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Mak ka meutamah yakin ngon jaju. Seunang nyoe keu nyoe aneuk kuat jok lam dayah lateh ka peupah. Ka jeuet lôn teukubi. Ka mak, mak teukubi ju, mak teukubi ju. Na lôn pat sampéng. Allah. Teungoh baca Fatihah, "Deuk ku." Ka lakée bu. Ngaboh bu aneuk. Ka lakée bu. Ma meunyoe aneuk na ibeuet ka hana ikheun, bunoe yue teuh seumayang nyoe ka lakée bu. Aci meunyoe na beuet, "Oke ya Allah, mak deuk mak." "Deuk lôn." "Mah mak na seumayang lé?" "Oh ya." Tapi tameulakée bék trok bak nyan. Tameulakée bék trok bak nyoe teukeudi, teukeudi. Nyoe teuma teungku meunyoe ka lagée nyan kiban ma ureuëng chik nyan. Meunyoe ka lagée nyan geupeugah lé gurée-gurée, geuyue peubanyak seulaweuet ngon zikir. Sabab nyan cit hana lé, hana tu'oh lé. Eunteuk tanyong bak Abu watée beuet eunteuk. Tapi ureuëng nyan beu le amalan zikir ngon seulaweuet. Makajih meunyoe tanyoe tajak beuet hana ekstrem that keu ureuëng chik teuh. Tatu'oh tan. Tak nyoe beu seumanoe ka manoe lom. Taho teumé jak, gob meuho jak. Kadang-kadang tuha nyoe rumoh taho teumé jak. Nyan aneuk, aneuk, aneuk. Nyang keu nyan aneuk teupah teupông kureueng malo, gob tamadeueng tanyoe hai pakoe. Nyoe mak. Tapi meunyoe model nyoe neujak lam dayah nyoe, insya Allah berlian permata lah rumoh nyan. Syukur alhamdulillah. Ka jeuet meunyoe na aneuk saboh dua jok ju bak dayah. Bék ya deuk, bék ya deuk. Rezeki ka geujamin lé Allah. Rezeki na bermacam-macam, na mamluk, na mau'ud, na madmun, na maksum. Nyang mamluk lagée nyoe. Bajée bak badan lôn nyoe, nyoe bajée lôn. Nyang moto kon. Bak badan umi nyoe bajée umi. I rumoh lamari kon. Peue jeuet kon nunggu, péng lôn, mari lôn. Uji-uji meuho. Neuwoe dari sinoe, tameulakée panyang umu. Bak neupeukoh jalan meupok. Meuninggai, bajée lamari teugob. Tagob. Ada tanyoe, tapi ada gob. Engka jeuet leupah lé seumanoe tanyoe, lé seumayang, peugah pai tanom, ikheun lé aneuk, "Mi wa, pakon neuk, bék lé neuwoe. Pakon neuk, neuk éh simalam neuk rumoh mak pih hana lé, hai nyak paki teuma ayah keupak itring gadeng. Hana peue-peue mi wa neuk éh ju lé simalam teuk inoe. Hana bajée, nampak na bajée mak neuk tu. Bék hai nyak tingak kumakah dah kunteuk." Nyang keujeuet meunyoe ka meuninggai tajok bajée hai sôk lé gob. Nyoe teungoh udeb-udeb kan, neujok keu gob jok keudeh bah. Deh ka meuninggai bék lé. Nyoe bajée ka patah mari hana jok-jok. Nyang keujeuet ék rayap lam likot abéh peujoh. Nah, makanya nyang bajée tanyoe, nyang ata, nyang bak badan uroe nyoe nyang ata tanyoe. I rumoh? Kan. Péng, péng, péng. Bak ATM na péng, i rumoh na péng. Kon péng tanyoe. Mana ada lôn ku, bak ATM na lôn ku, kan, kan. Nyang péng tanyoe nyang ka lheueh taseudeukah. Nyang péng tanyoe. Nyang tinggai rumoh, kan. Bak tawoe lagée bunoe cit. Meusipak kayée. Reubah keunong ulée ngon tembok. Bocor ulée. Ninggai. Péng lam ATM tu boh. Tagob. Lheueh meuninggai, icok ATM imé bak bank, tarék péng mandum. Meuh bak jaroe isuet mandum lé keuluwarga. Nyang jameun hana jak-jak umrah, haji-haji hana jak. Neukubah. Tem meuninggai isuet mandum. Isuet lé keuluwarga, ibagi ju mandum, pasoe nan bak travel, ipo ju keudéh Meukah. Droe lam kubu. Nyang ipo pesawat rak kubu droe lom. Cung. Iroe lam kubu ka ipo. Ngon peue ipo? Ngon meuh droeneuh. Engka jinoe bék neubloe-bloe keubah aju. Neuipo gob teungoh. Makanya nyang péng tanyoe nyang ka lheueh taseudeue. Watée umi jak beuet uroe Senin, mé péng, mé péng. Teulewat celeng tiek péng. Niet, niet, "Ya Allah, nyoe keu mak dan kayah lôn." Innamal a'malu binniyat, niet. "Ya Allah, nyoe keu mak dan kayah lôn." Ha, mé wa ribée, keu mak siribée, ayah siribée. Arwah mak lam kubu weueh. Toko takeubah siribée, seudeukah. Jeuet cit. Nyan pi péng keu rumoh, watée jak beuet meunoe rumpok bak jalan. Makanya beuleu bék mupet-pet ngon celeng. Nyoe teuh deuh celeng pet. Watée lewat celeng bleuet. Paih geubleuet ka ikeue pet lom. Bangunan mé péng. Mé péng. Nyoe insya Allah cit ureuëng ahli seudeukah mandum. Amin. Ah, bék bosan-bosan seudeukah. Seudeukah dapat menolakkan bala. Nah, nyang keujeuet seudeukah nyang banyak, karena seudeukah nyoe banyak hikmah. Meunyoe geutuléh lam kitab Sirus Salikin, banyak urutan seudeukah. Ah, lagak-lagak kelebihan seudeukah. Maka banyak-banyak beuseudeukah supaya mak-mak lam kubu dapat kemuliaan. Niet keu mak. Ahli nyan keu gurée, meugét-gét ngon gurée. Bék watée maté meukeumah lidah teuntée han jeuet meuucab. "Man istakhaffa ustadzahu ibtalallahu bi thalathatin." Soe nyang hina-hina gurée, soe nyang fitnah-fitnah gurée, soe nyang caci maki gurée, soe nyang buka aib gurée, geubi bala lhée boh. Peurtama, zaka rizquhu, geupeuseumpit rezeki. Nyang keudua, wa nasiya ilmuhu, geupeutuwoe iéleumé. Nyang keulhée, wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman, teumaté seulamat iman, nauzubillah. Maka jeuet ngon gurée beugét that-that, bék teupeh-teupeh até gurée, beumulia that-that. Ha, adak tasalam tacôm jaroe gurée. Ha, com. Man inoe pakai lapék, pakai lapék. Ha, meunan, hana peue-peue. Ha, sabab gurée peumulia, bék meuhina-hina, bék caci, bék buka-buka aéb gurée. Maka jih watée jak beuet mé péng. Ya Allah, deungon beureukat péng nyoe neutôb aéb gurée bak mata lôn, ya Allah. Deungon beureukat seudeukah nyoe neutôb aéb gurée bak mata lôn. Nyan 5 ribée keu nyan. Nyan tiek 5 ribée teuk, ya Allah, nyoe keu mak. Tiek 5 ribée teuk, ya Allah, nyoe keu ayah. Na meutheun céléng 15 minét ikeue tanyoe. Kok le niet. Keunoe 5 ribée, keudeh 5 ribée. Kawoe beuet mantong meutheun céléng inan. Buleue seudeukah. Niet keu mak, niet keu ayah. Ya, aleuh nyan nyang meukeumat lidah lom. Ureuëng peugah haba teungoh azan, nyan ceukang lidah teuh maté. Hayya 'alas shalah. Blub, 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 peugah haba. Iem ju keudeh, iem ju lé. Iem seungab, abéh azan barô sambông lom. Meunyoe peugah haba teungoh azan, akibat jih teugunci lidah teuh maté. Nyang teugunci lidah teuh maté, peurtama pajoh hareuem, keudua durhaka ibu bapak, keulhée peusakét até ureuëng gampông, nyang keupeuet putôh keuluwarga, nyang keulimong peugah haba teungoh azan, nyang keunam peusakét até gurée, nyang keunong nyan, na'udzubillah. Nyang kon lé bicara malém teuh nyan, bicara akibat watée akhé hayat. "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang rumpok baca kalimah thayyibah teukeunong maté, kalimat tauhid tamong syuruga teutap tamong. Cuma meunyoe na desya teutap geutot. Tanyoe beurangkat u Jakarta, umpama contoh, itaék peusawat di Banda Aceh inoe, tapi transit jih keudeh Medan. Dari Medan barô ipo keudeh u Jakarta. Jadi tanyoe tujuan jih u syeuruga, kana le desya transit neuraka ilée. Le obok-obok lom neuraka, barô geujak cok lé Nabi ureuëng nyang seulamat iman. Ha, nyang keuh bak seulamat iman nyoe keuh nyang peureulée tajak beuet, bék tapeugah haba takot na nyang ka gadôh iman. Kana ladôm-ladôm hana teurasa bak iman gadôh keudroe, geukheun bak beungoh, "Beudôh, jak keureuja, meunyoe hana kajak keureuja, peue tapeupajoh?" Hai bahasa-bahasa meunan nyan. Singoh brat uroe, kok le bintang i langét. Ha, amdeh ka geupeusangkot bék ôk beuna ujong. Bak adat singoh brat uroe, kana le bintang. Angka hana ujong, bah hana beuet. Singoh le brat uroe, ka padé-padé, singoh bintang ka eudum. Jitoh ujeuen singoh beungoh gadôh silop. Makanya payah tapeusangkot ujong. Bak adat. Lagée meudoa, "Ya Allah, neubi raseuki nyang haleue keu lôn," boh ujong. Bék, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn," boleh haleue, boleh hareuem, maka boh ujong, "Ya Allah, neubi raseuki nyang haleue keu lôn." Boh ujong. Ka jeuet meunyoe ka tabeuet, insya Allah mandum teuk paham bacut-bacut. Nyang minimal ka hana jeuet, jeuet keu ureuëng beuet mantong, alhamdulillah. Nyoe ibadah mata. Kana limong? Pertama, kalon Ka'bah. Kedua, kalon ie Zam-Zam. Keulhée, kalon Al-Qur'an. Keupeuet, kalon wajah ulama. Keulimong, kalon wajah ureuëng syik. Makanya ngon ureuëng syik bék putôh-putôh beugét-gét. Uroe nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi deungon cara tameukhanduri seulaweuet. Soe nyang baca seulaweuet keu Nabi sigoe, Allah geubalah 10 goe geutanyoe. Sigoe keu Nabi 10 geubalah. Umpama contoh, nyoe peue gampông? Lam Sayun. Na ureuëng kaya Lam Sayun. Geupeugah pengumuman. Pengumuman seluruh masyarakat Lam Sayun, ureuëng inong, ureuëng agam, syik putik, tuha muda, neujak u rumoh lôn neumé saka sikilo sapo. Nyan tanyoe peugah kaya, nyan ka lakée saka bak gob. Kot na ureuëng jak? Sabab mé. Ha. Tapi na ujong. Seluruh masyarakat, syik putik, tuha muda, neujak keunoe rumoh lôn, neumé saka sikilo sapo, watée neuwoe neupuwoe 10 kilo. Na awak jak? Pakon? Le puwoe ngon ba kan? Ha, nyan keu contoh bayangan. Sigoe taucab seulaweuet keu Nabi, 10 geubalah lé Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sigoe keu Nabi, 10 geubalah, Allah nyang balah. Maka neupeugah lé ulama, jangankan geubalah 10, sigoe mantong geubalah lé Allah luar biasa. Nyan 10 geubalah. Tapi na cit nyang beu seulaweuet. Ka jih inoe peuleueh seulaweuet teuduek-duek. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teungku, meuseu hana tamah saidina, jeuet, jeuet. Tamah saidina hubungan adab ngon Nabi. Maken tatamah saidina, maken tamah adab. Hana tatamah, hana peue-peue. Cuma nyak na beda teuh Muhammad jak u blang, teuh Muhammad Nabi. Muhammad nama saidi. Bunyi seulaweuet banyak. Jai bunyi seulaweuet. Lagée gurée baca bunoe. Mak-mak teungoh duek-duek di rumoh, baca keudroe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Ureuëng tuha jameun meunan. Na kan? Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, tawassalna bi bismillah, wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidi lillah, bi ahlil badri ya Allah, ilahi sallimil ummah minal afati wan nikmah, wa min hammin wa min ghummah, bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Banyak. Na ya Nabi, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, ya Rasulullah, salawatullah alaika. Banyak. Makanya tewoe nyoe banyak selawat. Cuma yang dari Nabi, selawat Ibrahimiyah, ata dalam tasyahud, yang dari Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Tamah Sayyidina juga boleh. Wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Ya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wi tamah Sayyidina bak phon. Leubeh lagak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sampai Hamidum Majid. Ha, nyan salawat Ibrahimiyah. Makanya, tapeugét maulid lagée nyoe, pertama banyak salawat, nyoe khanduri nyang ka neuba-ba keunoe, soe nyang sediakan makanan untuk khanduri maulud Nabi. Maulud Nabi, uroe kiamat tanyoe akan meusapat dengan Nabi. Soe nyang pakai bajée untuk maulud Nabi, bajée barô, bukan harga, nyang barô. Uroe kiamat singoh juga mendapat kemuliaan. Maka jih na uroe raya karena na Nabi. Maka uroe lahé Nabi ngon uroe raya, rayeuk uroe lahé Nabi. Tapi meunyoe uroe raya, ku lagak-lagak bajée. Uroe maulud, bajée kampanye. Maka jih lagak-lagak uroe maulid, beutari, babeh tari. Ka tateupeue uroe nyoe maulid, oh, jauh-jauh hari siap jilbab nyang lagak. Ikeu lagak, lagak that jilbab ko, maulud. Nyoe nyang beutôi. Maka uroe nyoe mandum-mandum warna putéh, al-jannatul abyad, syeuruga putéh. Nabi galak nyang putéh-putéh. Karena bak putéh nyoe na tafaul, na sempurna. Lagée gafan, pakon putéh, lagée ija nyoe putéh meunan beugleh desya manyét. Meuseu dak geupeugah warna pink kan jeuet cit. Meunyoe jeuet keu burông pih na, ya, ada burông pink. Cuma warna seuleukom warna putéh kan, mukena lagak. Man meuseu geusok seuleukom warna pink kan sah cit seumayang kan? Sah, tapi hana gak lagée cindoi. Sineuk uroe raya ka lagèe cindoi lam meuseujid. Warna pink, warna biru, warna kuneng. Maka nyang lagak warna putéh lagak, putéh gleh. Ya, al-jannatul abyad, syurga putéh. Maka Nabi galak nyang putéh-putéh. Nah, ka jeuet kamoe ureueng agam nyoe uroe Jumat kan sunat warna putéh. Tapi ureueng agam ka warna putéh. Jajah batik. Nyang gama rimueng likot. Dinek lé teukebi nan ju teutrok gob. Beutôi bajèe meutuléh-tuléh lam seumayang gadôh khusyuk gob. Gadôh khusyuk. Makanya nyoe keuh nyoe uroe Maulid. Nyang keudua tapeugah Maulid, tamè khanduri, banyak salawat, alheuh nyan banyak sambung silaturahim, alheuh nyan contoh akhlak na. Nyang barokon akai hana gèt lheueh Maulid beugèt akai, sidom bèk poh lé, cangguek bèk peubloh lé. Nyoe teungoh mè jalan, mè honda peubloh cangguek. Prek lé keu meurasa that, meurasa gob maté. Lanjut. Alheuh nyan barokon kreueh, su agak kreueh-kreueh bacut i rumoh, lheueh Maulid hana lé. Keu lakoe pakon kamoe bah that. Yo, hang teutak lôn Nabi teungoh nyoe brôk akai. Mai lôn brôk akai, ron hom teungoh brôk yo akai tapang Abu Lahab. Lôn hana lé lôn. Nah, dak meuseuen uroe raya hana bloe bajèe barô, hana peue-peue lôn. Lôn hana beungèh lôn. Peue jih ka gèt that akai? Sabab jameun kan hana bloe peue gèt akai man. Kamoe thon ka hana bloe sapeue. Nyan pih na pat bajèe daster bak lhèe limong kubloe. Nyan pih péng na geuseudeukah lé mak ureueng nyang kuwoe. Ha, nyan bajèe lhèe limong nyan alhamdulillah. Manoe pih hana kalakèe lé bajèe barô, talakèe malam. Dak talakèe pih hana bloe. Tasôk tangkana ju kadang woe teuk ka tasôk ija putéh. Daleh pih ka lagèe nyoe udép ka tuha teuh. Ka klik. Seupôt ka ipuwoe daster di lakoe. Nyang keunan keulebihan gèt akai. Iji meunyoe gèt akai cit meutamah iji. Meutamah. Na sidroe lamiet. Lamiet. Udép lam rumoh sayek ka tuha hana meurdeka-meurdeka. Di sayek cukôp brôk akai. Icok teuh péng 4 dirham. Nyoe pat péng 4 dirham kamoe bloe siat. Bèk trép kawoe. Kawé keunoe, kawé keudeh teuh. Kubrôk akai. Icok péng lé lamiet nyan, ijak keudè. Troh keudè ka tan teuha keudè. Itôb mandum keudè. Na ureueng sidroe nan tiang, hon jak. Jak umbloe. Peue nyang na teuha keudè. Uroe nyoe beuet. Nyang seumeubeuet Syekh Fulan, ulama besar. Ho ureueng ka bijak beuet mandum meuseujid. Keudè tôb. Inoe duek yum neh lôn. Nyang duek nyan pih soe ta ureueng nyang sidroe keunan. Iduek lamiet nyan, itu dah mau pikiran jih. Beuet ya duek inoe. Muoh dan tajak bak beuet na cit manfaat. Dah hana jeuet nang pala. Taduek inoe bak keudè mupu tan. Ibeudôh lamiet nyan bijak di meuseujid, ikot beuet. Ikot teubeuet ngon syekh ngon gurèe ulama besar. Ka habéh beuet mandum. Ka lheueh meuseulaweuet-seulaweuet teumpu. Ye, aneuk miet ateueh mimba, dia lakèe seudeukah. Assalamualaikum, salam seudeukah, bacut. Ilakèe piroh bak gobnyan, gobnyan pih tamè péng. Oh, ya Allah, ka tan péng aneuk meutuwah nyoe hana peuék péng. Duek ya, duek, duek lé, duek lé. Ka iduek. Geupeugah pengumuman, pengumuman seluruh jamaah pengajian nyang na mudah rezeki, neuseudeukah keu aneuk nyoe, bibit nyang na mudah, soe nyang tem seudeukah, lôn meudoa lhèe boh doa. Ideungoe lé lamiet bunoe, iplueng ju jih. Iplueng ju lam kawan ureueng, ék ju teumimba jih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ngon ho kujok seudeukah? Keunoe. Ijok ju. Lé ijok na manyak nyan, itreun ju, ka tinggai jih. Geukheun lé syekh, mai droe yah na katreun. Preh doa. Doa peue? Hai meunan peugah soe seudeukah, meudoa lhèe boh ilôn, yakin ku meunyoe gurèe meudoa geuamin lé ureueng beuet nyoe, yakin lôn geuteurimong. Maka jih lôn seudeukah aju meunoe. Geukhém syekh nyan. Peue doa malam doa. Lôn lamiet ngon jih. Bak trép ka tinggai bak rumoh tuha nyang hana meurdeka-meurdeka ka tuha lôn. Neumeudoa siat beumeurdeka lôn. Alèh nyan, nyang keudua neumeudoa siat. Ngon nyang kubrôk akai, uroe akai. Nyang keulhèe, nyang keulhèe, neumeudoa siat beumudah raseuki, nyang seudeukah meunoe péng nyan na. Entu bèk kubayeue lom kuwoe inoe. Teukhém geuh syekh, teukhém geuh. Meungon meudoa teuk, ngon meudoa yue geuamin teuk lé ureueng beuet. Aleuh geuamin mandum, khusyuk that ureueng meudoa. Ka lheueh nyoe, ka lheueh seulaweuet-seulaweuet teumpu. Ka ya woe. Ka lheueh zikir, ka ya woe mandum. Iji watèe nyang meubloe hana lé péng. Keudè ka teuhah, péng hana lé. Ka iwoe ju rumoh deh, iwoe pih seupôt. Troh keudeh u rumoh, i Said ka bunoe ka ipreh. Eu ma, ka ikab-kab igoe hana woe-woe. Ban deuh jih, eu ma, inoe hat kawoe lom bak jaroe tan ka kapuwoe sapeue, kawoe teulat lom pép-pép. Keu jih, "Teunang, bèk kabuet-buet jih. Duek ilèe, peuteunang nafah-nafah ilèe. Peuteunang nafah, empat juta lhèe kah. Peue jeuet teulat kawoe?" "Bunoe ka lôn kujak koblo, keudè teutôp, iwoe jak beuet. Ka lagèe droen duek i rumoh." Bah gobnyan lé phon. Iwoe jak beuet dong seujid, droen duek i rumoh, meutu'oh dan. Teuma peue jih hana kapuwoe sapeue, han keuneuk duek ilèe, kupeugah. Bunoe ureueng ka hana i keudè, ilôn hana kuduek i keudè inan, kujak beuet. Peue taduek inan hana pahala pih, tabeuet keudè walaupun hanjeuet na pahala. Teuma, engkeu teungoh kuikot beuet meunoe ka tôp beuet. Teungoh tôp beuet ka gurèe awai, i syekh nyang meunoe teuseumbeuet, gurèe nyang ulama meunoe, enemy lakèe seudeukah, hana péng geuh. Hana geumè péng geupeugah tuwoe geuh, lheueh hana geupeu, geuh hana péng. Geupeugah peunguman, geupeugah sajan na raseuki, nyang na péng sajan jiseudeukah. Ilôn bak ureueng geupeugah nyoe, sajan seudeukah, geumeudoa, lhèe boh doa geupeugah keu ureueng seudeukah. Ilôn kuplueng ju meunoe. Nyang hana kuat deungoe lé, nyang kuplueng bagah-bagah bèk ék gob, lhèe boh doa ka gata. Sabab yakin ku ilôn gurèe meudoa geuamin lé ureueng beuet, geukabul lé Allah. Ureueng geuh até duma. Teuma, engkau kujok péng. Kujok péng meunoe keuneuk manyak sayang ku lôn. Nyang kuduek di sampéng nyan, kuyue meudoa. Peue keu meudoa? Aku peugah lôn bak nyan, kuyue meudoa keu lôn, peugah lôn lamiet hana meurdehka-meurdehka, wah, bak rumoh droen kotré ka tuha-tuha, wah. Kuyue meudoa lôn beumeurdehka. Geukhem sayek nyan. Geukheun ju, "Meurdehka kah?" Sabab jih meunyoe meurdehka, bah geukheun meurdehka ju jih. Sabab jih nyang hana meu'en-meu'en bahasa, peumeurdehka, teumaleuek, murtad. Nyan hana meu'en nyan. Asai teubiet langsong nyan. "Meurdehka kah?" Ka meurdehka. Nyang keudua, peudoa. Wah, doa lôn beugoe akai, kubrok akai nyoe. Nyan doa ka bu. Masalah akai nyan, enteuk nyan, tan lôn. Nyang keulhèe pu? Nyang keulhèe keunoe beumudah raseuki. Nyang kuseudeukah péng droe, nyang kujak hana kumbloe lé. Nyang kuseudeukah nyoe kon péng nyang kumbloe droe, hana lé péng ka kuseudeukah nyoe, keunoe beumudah raseuki, bèk kubayeue péng droe. Geukhem. Meunyoe meunan, geutamong sayek lam rumoh, geutarek péng 40 dirham, geujok keu jih, "Nyoe pat péng keu modal kah keu meurdehka." Ya, woe ju. Nyan eu beureukat seudeukah. Nyan pih kon péng droe, péng gob lom. Makanya ureueng seudeukah gèt ah. Ka maka ju uroe Maulud nyoe bèk bosan-bosan seudeukah. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mak ayah teungku sekalian, kapan-kapan tasambong lom, jeuet pih ka siteungoh sa. Kadang na salah silap teupeh até dalam penyampaian, neupeumeu'ah beurayeuk that meu'ah. Ka neupeumeu'ah mandum? Alhamdulillah. Enteuk lebar panjang huköm na nyang ba Abu kadang lôn sampaikan na nyang keliru, na nyang kureueng paih, enteuk neupeupah balek. Jadi, inoe kana watèe pih ka trok inoe, doa tayue lakèe sama-sama bak Abu, untuk tayue meudoa bak Abu. Leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.